Taeao manuia i le maleifua mai o le tatou atunuu i lenei taeao le aso Lulu aso 13 o Tesema i lenei tausaga 2023. Malo le soifua manuia, malo foi le tauatai. O le tautua lenei a le siufofoga o le laumua, le Samoa Capital Radio ua toe amatalia lana polokalame i lenei foi taeao. Ae olo mai o le tatou sauniga lotu faaleaiga o le a taitaia lea le susuga i le faafeagaiga Reverend Oliver Tiai o le Ekalesia EFKS i Lower Hutt. Usi maia le faafofoga. Tatou tapuai atu i le Atua. O le nofo i le mea lilo o i ai le silisili ese, e mau o ia i le paolo o le ona le malosi uma lava. Ou te faapea atu i le Alii, o lou malu o ia ma lou olo, o lou Atua ou te faatuatua ia te ia. Tatou tatalo. Le Atua Tolutasi Paia e, le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. Faalatalata atu i matou nei ma le loto faafetai, ina ua matou aulia manuia le taeao fou i le alofa tausi mai o lau Afio mo i matou. Faafetai le soifua tului o tamā ma tinā matutua o aiga ma uo o fanau ma le au faafofoga ua matou failotu i lenei foi taeao. Ia faamanaina e le mana o lau Afio e ala i lou Agaga Paia o matou loto tapuai taitoatasi. Ia malie i lau faafofoga la matou tapuaiga nei, ma tumau ai lou viiga i le soifua ma lo matou ola tapuai mo lau Afio. I lou Suafa Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou pese i le pese 357. Iesu matou te faafetai, faafetai, faafetai. Ua faafetai alofa mai, faafetai, faafetai. Na e afio mai luga ma maliu puapuaga ia matou saogalemu ai, faafetai, faafetai. Na fai afano matou nei, matou nei, matou nei. Aua ua anga masese, matou nei, matou nei. Au lou alofa tele mai, matou te saogalemu ai, ma matou taufai pese ai, faafetai, faafetai. Ua e faaola ia i matou, faafetai, faafetai. Matou te taufai pese ai, faafetai, faafetai. O lalo nei e amatai le taufai pese faafetai, ae pese pea e faavavau, faavavau, faavavau. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, tusi o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso mo i tatou i lenei taeao. Maua lea i le Feagaiga Fou, Efeso lona mataupu e 4, ou te faitauina mai le fuaiupu muamua, faagata i le fuaiupu e 6. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua, o lenei, o au o le ua noanoatia ona o le Alii. Ou te aioi atu ia te outou, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. Ia outou loto maulalo ma agamalu ma onosai. Ia outou faapalepale le tasi i le tasi i le alofa. Ia taumafaia e outou ona taofi o le lotogatasi i la le agaga i le noanoataga o le filemu. E tasi le tino, e tasi foi le agaga, faapei ona valaauina o outou i le faamoemoe e tasi ua valaauina ai outou. E tasi le Alii, e tasi le faatuatuaga, e tasi le papatisoga, e tasi le Atua, o le Tama foi lea o tagata uma lava, o le ua luga o mea uma lava, o le ua i ai mea uma lava, o lo o i totonu foi o ia i mea uma lava. Faamanuia mai le Agaga o le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia. Ia tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei e oo i le faavavau. Amene. Mafaufauga faaleagaga o lenei aso, o le autu ia tuu uma i ai le malosi e faatumau sootaga filemu. Make every effort to keep the peace. Tuu uma i ai le malosi e faatumau ai sootaga o le filemu. O le faanaunautaiga foi lea o le Aposetolo o Paulo ua tatou faalogologo ai i lenei taeao. O lenei, o au o le ua noanoatia ona o le Alii. O le autu lava lea o mafaufauga o le Aposetolo. Mataupu muamua, fuaiupu muamua, O Paulo o le Aposetolo a Iesu Keriso i le finagalo o le Atua i le Au Paia o e faatuatua iā Keriso. Tautinoga lea a le Aposetolo lava ia, o Iesu Keriso, o lona Matai na filifilia o ia e fai ma ana meafaigaluega e fai ma Aposetolo. Ua ia tusi atu e ala iā Iesu Keriso ma le finagalo o le Atua i le Au Paia o e faatuatua foi iā Keriso. O le Au Paia o lo o taua e le Aposetolo, foliga e le gata na o tagata faatuatua i totonu o Efeso, a o i latou uma e mafai ona oo i ai le talaiga ma le tusi a le Aposetolo, ma avea foi i latou o le Au Paia ua faapaiaina e Keriso. Upu muamua sa tatou faitauina, o au o le ua noanoatia ona o le Alii. Le Alii lava lea e folafola mai i le amataga e le Aposetolo, o le Alii foi lea ua mafua ai ona noanoatia. O lo o taofi le au suesue o le Tusi Paia, o le noanoatia o le Aposetolo sa faafalepuipuiina i lea vaitau i Roma po o le tausaga e 62. Taimi lava ia ua saisaitia lona saolotoga faamisionare, ia ona o le toatele foi o e sa le fiafia i lana talaiga. Ui o lea, o le autū o lo o fia avatu e le Aposetolo, ona o Iesu ua ou noanoatia ai. O Iesu foi na valaauina o ia e fai ma Aposetolo, o lea e ai o i ai e ala iā Iesu i le Au Paia uma, ina ia savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. O le feau taumomoli lea a le Aposetolo, ia savavali, ia amio, ia pei o le finagalo o Iesu Keriso na valaauina ai ma faapaiaina i latou. O a tuutuuga o le ola savavali e tusa ma le ola valaauina, ia outou loto maulalo, agamalu, a onosai, ia faapalepale le tasi i le isi, ia fealolofaai, e tasi le Agaga, e tasi le Atua, e tasi foi le Alii o Iesu Keriso. O le Alii lava lea na ia faia le faaleleiga na auina mai ai e le Atua, ina ia tuufaatasia tagata uma, e le gata o le Iutaia, a o i latou uma o e talia le faaolataga a Iesu. A o oti lava i tatou i amio leaga, ua na alofa mai iā i tatou faatasi ma Keriso, Mataupu e 2, fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5. I le mafaufau o le aposetolo, na oti le tagata i le agasala, na faataapeapeina le fanau a le Atua i le agasala. A o Iesu Keriso, o Ia lava na toe faia le leleiga ma faapotopoto ai le fanau a le Atua e ala i Lona maliu ma Lona toe tu manumalo. Ua noanoatia foi o ia ona o le talaiga o lea talalelei, e le ona o se soli o sana o se tulafono po o se gaupule o le aposetolo, a o lona naunautai e finau mo le mea moni ma le upu moni ma le faaolataga moni mo tagata uma e fia maua le ola ma le manuia o le Atua. O Iesu Keriso o le Faaola o le lalolagi. O lenei, ia faapena ona outou savavali, ia faailoa atu i uiga ma amio ua valaauina ai e le Alii, ina ia fai le loto maulalo, o le agamalu, o le ola onosai, ma le ola faapalepale. Ia lotogatasi, aua e tasi le agaga ua fusia ai i latou i le sootaga vavalalata o le tasi i le isi, ma le sootaga vavalalata ma Iesu, e fusia faatasi i le agaga e tasi, i le sootaga e ulu iā Keriso, a o le au aiga o le au paia ma le au faatuatua, a o le Matai Sili o le Atua lava ia. Le au faafofoga e, o i tatou o le aiga iā Keriso. Ua valaauina i tatou e Keriso. O i tatou foi ua avea ma tagata faapaiaina e ala i le faaolataga a Iesu Keriso. O le manaoga o le aposetolo, ia loto maulalo, ia agamalu, ia lotogatasi, aua e tasi le Atua, tasi le Keriso, tasi le Agaga Paia. O le tatou savaliga i le faaiuga o lenei tausaga, ua manaomia e le Talalelei lo tatou savavali faatasi, o tamā, o tinā, o uso ma tuafafine, o fanau i le Talalelei, ia ola i le ola o le valaauina e tusa ona valaauina ai i tatou. O le a le uiga o lea manaoga? Ia tatou savavali e faaaoao i tulaga vae o Keriso, auā o Ia lava o le Alii o le loto maulalo, o le faapalepale, o le onosai, ma le alofa o Ia iā i tatou uma, e pei ona Ia alofa i Lona Tama ma Ia lava. Ia faapupulaina o tatou mata e le mana o le Alii, ina ia tatou iloa ua avea i tatou ma tagata paia e ala iā Iesu Keriso. E tagata paia i tatou pe a tatou talia le loto maulalo o Keriso. Ia avea i tatou ma taitai o aiga ma nuu ma ekalesia o malo ma atunuu, falefaigaluega ma so o se faalapotopotoga, o taitai e i ai le onosai ma le faapalepale. O, le, o taitai e amanaia tagata uma ma fanau ma le au aiga, ae le o taitai e muamua ma faasili ia te ia lava. E le o le manatu faapito ma le vaavaai laumata ma le tusitusilima, auā fai mai le aposetolo, o i tatou uma ua faia e Keriso le leleiga i lona lava soifua na foai mai, o lona satauro ma lona toetu, o le a tatou faamanatuina i lea foi vaiaso lona afio mai e fai le togiola lea mo i tatou. Ioe uso e iā Keriso o le faamanatu o lenei taeao, ia tuu atu atoa lou soifua i le faapalepale ma le onosai, e faataunuu galuega o le filemu. Tatou i ai i le lalolagi vevesi nei ona po, manaomia e le Alii lo tatou loto tetele ma lo tatou faamaoni ma le onosai, taitai o tatou tagata i ala o le filemu, ae le o ala e fevaevaea'i ai ma fefinaua'i. Ona o Iesu. Amene. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, faafetai i lou alofa ua matou alafa'i manuia i lenei taeao. Faafetai i le au faafofoga ua matou tapua'i faatasi i lo latou fiafia i lenei vaega o le aso e muamua atu i lau afio i la matou faafetai ma le viiga, ma matou saili manuia atu, ma matou nonomanu atu, taitaiina ai le soifua ma lo matou ola auauna i so o se tiute ma so o se faiva o lo o fitaituga ai ou tagata. Faafetai i le tapuaiga a nai o matou tamā ma tinā matutua o lo o faia pea i lea aso ma lea aso. Faafetai i lau aufaigaluega folafola o lo o latou tauasu le upu a lau afio, aua le ola faaleagaga o ou tagata. Le Alii e, faafetai ona o Iesu Keriso lou lava alo pele e toatasi, na e foai mai e fai le leleiga mo i matou, faapotopoto i matou na vao eseese i le agasala ma le toilalo, ona o lo matou feitaga'i ma le fevaevaea'i, a ua avea ai i matou ma tagata ua faapaiaina ma faafouina e ala i le togiola na ia faia. Faafetai Tamā i lou Agaga Paia o lo o musuia i matou uma i taimi o lo matou ola, taimi matou te fememea'i ma taimi matou te vaivai ai, ae sili ai i le Iesu Keriso i le faaolataga tutasi ua ia faia mo i matou. Tumau i lau afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Le Alii e, lo matou Tamā, matou te faatoese i o matou sesē maaleu. Faamagalo i matou ona o la matou lē savavali e tusa ma lo matou valaauina. Matou pepese ma alalaga i lou Suafa i aso uma ma lo matou Alii o Iesu Keriso. Ae fai lava mea matou te loto i ai. Ua leai se loto maulalo, ua leai se loto gatasi, na o loto fevaevaea'i ma loto felamata'i, fia faaleaga fua le tasi uso i le tasi uso. Le Alii e, faamagalo foi a matou taitaiga i totonu o matou aiga, o matou fanau, ia aemaise foi fale faigaluega ma so o se faalapotopotoga o i ai i matou taitaiga o nuu ma aiga ma nuu ma Malo, aemaise o la matou taitaiga o le Ekalesia, ua muamua i matou, ae faamulimuli le finagalo paia o lau Afio ma lo matou Alii o Iesu Keriso. Le Alii e, ia magalo i matou i le toto o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Matou aioi atu o lau Afio lava e malie ai o matou manaoga i mea lelei uma. Le Alii e, faamanuia le au faafofoga i lenei foi taeao, ia maua le malosi o nai o matou tamā ma tinā matutua, o au auauna galulue i so o se tiute i lenei aso, ia faapea ona tautoaluaina. O le upu folafola o lenei foi taeao, ia momoli e lou Agaga i finagalo ma loto, ia matou lagona i lenei vaitau o le fefulituaai ma le fevaevaea'i i so o se tafa o le lalolagi ma i matou foi i o matou aiga, o matou nuu ma Ekalesia. Le Alii e lo matou Tamā, ia galue mai le mana o lou Agaga Paia, ia matou maua le loto maulalo. Le loto maulalo na afio mai ai Keriso i le pepe o le Kerisimasi, ia avatu i ai i matou, faamanatu ai le taua o le faapalepale ma le onosai ma le loto maulalo, ma le loto e tasi, i le Atua e toatasi, ma le Alii ma le Agaga Paia e toatasi. Faamanuia galuega o lenei aso i so o se faiva ma so o se tiute. Faamanuia lo matou atunuu, faamanuia Samoa, faamanuia foi le lalolagi atoa. Ia maua le filemu i taua ma fevaevaeaiga, O i latou o mama'i, o e o faanoanoa, o e o i falepuipui, le Alii e, ia oo atu le laveai a lau afio, o le faamalologa ma le faamafanafanaga, faailele ma pepe fou o tinā o feagai ma maitaga, o i latou o taotaomia le saolotoga, o i latou o puapuagā ma mafatia i so o se mafuaaga, ia pai atu i ai i ou aao alofa Tamā. Matou manatua nai a matou fanau i aoaoga ua tuua nisi, o lo o aooga pea nisi, ia faapea lava ona malutia lo latou soifua. Le Alii e, savali pea la matou savaliga agai i le Kerisimasi ma le tausaga fou, o le olega i lau afio, ia matou maua le agaga e tasi ma le lotogatasi e avatu manuia ai la matou savaliga e aulia ia aso taua, viia oe lo matou Tamā. Le Alii e, ia e alofa mai, fesoasoani mai i o matou manaoga ma mea matou te maua ai le manuia, e te foai i lou lava finagalo alofa. Faamanuia le Ofisa Faasalalau, le Alii Pule ma le aufaigaluega, ia mana lo latou siufofoga, ia mana foi le latou tautua, aemaise o tautua uma o lo o saili ai le soifua maloloina ma le manuia lautele o ou tagata. Le Alii e, ia faapea lava ona faapaiaina ma faamanuia ma faaauupegaina i le mana o lau afio. O nisi na o matou tatalo ma o matou manaoga leleoa uma Tamā e, matou te avatu ma lo matou loto faatuatua e te tali i lou lava alofa tunoa. O la matou tatalo lea e ala iā Iesu lo matou Alii Faaola, ia i luga o i matou uma lava ma lau fanau i le lalolagi atoa, le manuia ma le filemu o lau Afio, le Atua le Tamā, le alofa tunoa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ia mafuta i matou ma lou Agaga Paia, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia, viia le Atua Samoa le atunuu pele o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou sauniga lotu faaleaiga na taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Oliver Tiai o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Lower Hutt. E momoli ai le agaga faafetai i lau susuga i le faafeagaiga, ia ona o le tapenaga matagofie i lenei taeao lea ua outou matauina le faafofoga tapuai o le tatou atunuu i le upu a le Atua, ia aoga o se, se upu e aoga e outou matauina ai pea le soifua faaleagaga a o tatou i ai i lenei lalolagi e le tumau. Faamanuia tele le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, manuia tele lenei aso, faafetai foi i le aufaipese ona o pesepesega ia i lenei foi aso. Viiga o le Atua toe taliu mai, faaauau le tautua a le siufofoga o le laumua i lenei taeao. Faafetai. Faafetai i le Atua lena tatou tupu ai, ina ua nalofa fua ia te tatou uma nei. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Faafetai i lona alo, lena afia mai luga, Le ua fai ma faapaulo ai le puapuaga. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Faafetai i le Agaga le fesoasoani mai, e manuia talosaga atoa uma mea e fai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia. Ou te le tu i le vai papaa, a o le a ou asa i le vai loloto e faigata oe Tutuila ma Manua, aemaise o le ee i tialologo o Samoa i Sisifo. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, le siufoga laumua, ata o le taeao. Solela. amata mai lenei taeao manaia lea ua toe ua toe 27 minute le 8 ia ua tea laitiiti foi le afa 7 tautua le siufofoga o le laumua. Ia fiafia foi faailoa atu le ua magalulue toalua atu ma le tuagane ia Murray ia lenei taeao o le aso Lulu o le aso 13 lenei o Tesema. Ia ae faatalofa atu Murray i lenei taeao, malo le usupo. Faatalofa atu ia te oe le tuafafine, ia le tausala foi Ana i lenei taeao, malo le soifua manuia, malo foi le usupo. Viia le Atua ua ta feiloai foi i lenei taeao o le aso Lulu. Ioe, moni lelei Murray, fiafia foi lea ua maea ia le tatou faigalotu, lagona foi le mafanafana ia ua maea ona ave ia viiga i le Atua i lenei taeao pei ona tapenaina i le susuga faafeagaiga. Se o le ki lava lena o le taeao, o le ki lava lena o le taeao o le mafanafana i le uma o le fai o le lotu, ia o sau tatalo i le Atua, ia talosia ai foi fai ma tiute o lenei aso. Faafetai foi i le auauna a le Atua le susuga i le faafeagaiga, ia le fitaituga foi i le folafolaina o le upu a le Atua. Ia e sao lelei lava oe. Ta te sau foi i lenei taeao mafanafana foi le, ta te talanoa foi i luga o le polokalame, ia a la ua mea sili ua uma ona ave le viiga i le Atua. Moni lelei e le sese na upu ia, ou te iloa Murray toatele foi nai tatou alo ma fanau lea ua mafuta mai totonu o aiga ona lea ua amata ona ua uma aoga, faaiuiu aoga o lenei tausaga. Ioe, malo i alo ma fanau o le tatou atunuu. Ae matou e mafaufau atu ia Ianuari, ia oo mai foi i lenei taimi o le tausaga, o le vave o le alu o le tausaga. Ia, a o lea ua amata foi ona toe nonofo mai fanau. Ioe. Ia, o le latou malologa umi lea. Ia, aua o le malologa lea i le faaiuga o le tausaga. E aofia ai le faaiuga o Tesema, Ianuari, ia ma le amataga o Fepuari. Faatoa toe ae foi lea o aoga alo ma fanau a le atunuu. Moni lelei. Ae ou te iloa o le a avatu sa faatalofa i le atunuu Murray i lenei taeao. Ia, matou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Sila maimoa ma le faafofoga tapuai mai foi a si o tatou atunuu i lenei taeao. Malo le folau manuia, malo le lagi e mama. Faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua, le Aiga Sa Levi o Tama Faasao o le Lagi, o lo o faapea ona faanonomanu aua oe Samoa ma lau tapuaiga. Faafeiloai atu foi nai tatou tuaa sinasina, nai o tatou matua tausi, i latou o lo o faapea ona faia le faiva o le tapuaiga o alofaiva si o tatou atunuu, ia aua faiva alofilima i lea aso ma lea aso. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i le paia lasilasi ma le mamalu lautele o Samoa i ona tulaga faalupelupeina. O le siufofoga nei o le laumua ua toe amatalia foi lana tautua ia ma lana auaunaga masani o ai le atunuu pele lenei taeao. Ia e le faagaloina foi latou ua lauusu i galuega, latou o lo o luga o le alatele, matou te faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo. Ia i latou foi ua alafai mai i le loimata maligi ona o valaau paia a le Atua i pele foi i loto ma mafutaga, ia matou te faamafanafana atu le polokalame lenei taeao, polokalame lea o le ata o le taeao, ia ae le faagaloina ai pea i latou faapea ona failangi le folauga. Ia matou te ofo alofa atu foi ia i latou o lo o faaaogaina mai le tatou Facebook o le YouTube, i latou o lo o faafogafoga mai luga o le tatou Samoa Capital Radio app, matou te faafeiloai atu, faatalofa atu, good morning. Malo Murray. Malo, malo, ia faafetai mo le tatou faatalofa lelei taeao ia te oe le tuafafine. Toe fia aso tatou o le Christmas? Ua toe 12 a. Ia, toe 12 aso. Ia aua o le aso, toe tasi vaiaso a. Ua vave, ia ua vave foi tatou omai foi. Ia ou te iloa o le taimi lenei le alu o faatauga, ia aemaise foi le alu o le tupe. Maseese tupe. E fai foi le, e fai foi o le, a fai o lenei tausaga, a o le alu foi o le tupe latou. O le upu fou lena lea na ou maua i le tausaga lenei. O le alu i Samoa e maseese E maseese le tupe. Ia ae sao lelei oe, ua, ua, ua alu i luma le, le taugata o, ua, ua e faapea e fai pau a i faleoloa. Ae leai e te alu atu o le tau lava la lea o lena pe ua sii te isi i luga nisi tālā, ua iloa e, e le aufaipisinisi e faatau ai e le au faatau. E alu alu, sao lelei. E a le le afiafi ananafi le tuafafine Ana aua o lea ua maleifua mai foi lenei o tatou atunuu ua alafai mai foi lenei taeao. A o le tau foi la i ai i le afiafi ananafi, ia e tulaga o le tau i le timu aisa ma le vaavaai atu i Lower Hutt, e ese foi lava tulaga o le o le tau a. Talofa i nei tagata i Lower Hutt. A, ae o ananafi o le taimi tonu lava lea na tuua ai aoga. O te laitiiti lava o le tolu. A o le manaia o le susulu manaia o le la e e, e, e oo le tonu i le fale ae faalogo atu ua palasi faafuasei foi lele timu. Pe, pe ese foi lea, ae e le, e le i umi a. E le i umi a. Manaia mo se aotelega o le tala o le tau o lenei aso ia mo tatou le laumua i nai minute o muamua ia o le tatou ripoti foi o le tala o le tai, suiga o le tupe, ia le avanoa foi o faamanuiaga o soifua ma aso fanau Tatou faalogologo foi i mea na tutupu i lenei aso i le tala faasolopito o le lalolagi. Tala i itula e 8, faaopoopoga muamua tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa i lenei foi aso Lulu. Ia o le a se malu taeao manaia lava le tofinana e amata ai le tatou polokalame. Te iloa lea ua tele ia, te iloa na i tagata foi ia Murray lena o i Samoa lea ua toe malaga mai le la foi. Nai tama ma tinā lea ua malaga mai nei fai malologa mai nei. La la ua omai ma le makoko. Ia, o le a la le mea e fai? E faa pe e manaia le koko ae inu. Ia. Inu ae ae tausami i le alaisa pe se alaisa faaopoopo. Oi soli. Nei e manaia. Ua uma le taeao. Tatou sili musika e tala ai foi le tatou polokalame. Siufofoga o le laumua lenei i Wellington e Samoa Capital Radio. Faafetai le mafuta mai. Uso le la, susulu mai, ma ou manatua ai. La'u Samoa, le nu'u ou te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa, o le penina ou te fiafia i ai. Oso le la, susulu mai, ma ou manatua ai. La'u Samoa, le nu'u ou te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa, o le penina ou te fiafia i ai. Agi mai se matagi e momoli atu ai. Ho'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. Ho'u alofa i la'u Samoa matalasi. O ao lelea faasolosolo, lafo ia ona paolo. Lona sami iila pe a sulugia e le masina. Pe faapefea na galo atu oe ia ita. Samoa, o le penina oe o le vasa Pasifika. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Matagofie le afiafi pe a savalivali. Lona lalelei ma foliga e felanua'i. Pe faapefea na galo atu o lou igoa. Samoa, o le penina oe o le vasa loloa. Agi mai se matagi e momoli atu ai. O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. Toe faatalofa atu i o se vaaiga i le tala o le tau ia mo tatou i Wellington i lenei aso. O le tala lea o le tau na tuuina mai ia pe na faalauiloa mai foi i le Ofisa o Vaai Tau i le toe 23 minute i le 7 i le taeao nei. O se vaaiga ia Wellington i le aso, tele na lagi lelei. O nisi o vaega o Wellington o le vaai ai nisi o timuga i le taeao nei, ae faasolo atu i le aoauli e lagi lelei. Faapena foi le tau o taeao, faasolo atu i le Aso Faraile o le Aso Toonai e vaai ai le tetele o timuga. O le fua o le ea mafanafana i le aso e 16, fua o le ea malulu e 11. Se vaaiga i le tala o le tai mo i latou e fagotaina gataifale lenei aso. O le vaveao analeila na sua le tai i le tea le afa o le 5 i le vaveao analeila e pe i le 6 minute e tea ai le 12 i le aoauli, ona toe sua lea i le 13 minute e tea ai le 6 i le afiafi ananei. O gataifale o Mana ma Porirua, na pe le tai i le 7 minute e tea ai le 5 i le taeao nei, e sua i le 11 minute e tea ai le 11 i le taeao nei lava. Ona toe pe lea i le 5 minute e tea ai le 5 i le afiafi ananei. A o lo faapea ona valoia e le Ofisa o Vaai Tau e le o saogalemu ona o ni faiga faiva lenei aso. O lo faapea mai e le o saogalemu gataifale ona o le sou o le, sou o le sami, ia, faailoa atu mo le saogalemu fuaga e ia o fuafuaga lenei aso faafetai. Toe faamalo atu o le suiga o le tupe mo i latou e fia lafoina a latou tupe i le aso. Tasi tala Niu Sila i le aso, maua le tupe Ausetalia e 92 sene. Tupe Amerika, 60 sene. Tupe Fiti, tasi tala Niu Sila i le aso, maua le tupe Fiti, tālā 34 sene. O paaga Toga, tasi tala Niu Sila, maua le tālā 36 sene. Mai latou e fia lafoina a latou tupe i Samoa, tasi tala Niu Sila, maua le tālā 56 sene. Tupe Samoa, tasi tala 56 sene. Faafetai le agalelei, faafetai, manuia le lafogatupe lenei aso. O le avanoa faamanuiaga o soifua ma aso whanau i lenei taeao, manatua le tatou imeli asofanau@samoacapitalradio.co.nz ia e mafai ona tuu mai ai sau faamanuiaga e tolaulauina atu i luga o le tatou leitio. Ae o le mau lenei mai le Afioga Paia a le Atua mau mai lele lau tusi a le Salamo, Salamo e 138, a o lona fuaiupu e 6. Auā o lo o maualuga Ieova, ae silasila mai o ia i le ua faamaulalo, a o le ua faamaualuga e silafia mamao mai e ia. Auā o lo o maualuga Ieova, ae silasila mai o ia i e ua faamaulalo, a o le ua faamaualuga e silafia mamao mai e ia. Manaia lena mau. Ia lona uiga o le tagata faamaulalo e silasila mai ai o ia, a o le tagata faamaualuga fai mai e silafia mamao mai e ia. Manuia lenei aso le pese lenei mai le susuga ia Willie Tavita mo outou manuia outou aso soifua. E lelei aso uma ua na fai e le Atua, Ae ese ai o lenei aso ma lona tāua. Ua atoa ai se isi tausaga e faaopoopo i lou soifua, Ona o le alofa o le Atua ma Lana pule faasoifua. O ai ea le tagata ua ia manatu mai ai? Le tele o nei tausaga ua ia foai mai. Foi le Atua le viiga le faamanu ma le faafetai, auā ua ono mea matatau ai. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Le Atua e le maseua lona finagalo, ae sa molimoli lenei aso e ala i le tatalo. Le Atua faafofoga tatalo, o le Atua e tali manao, o ia foi e malie ai o tatou manao, o faafitauli fetaiai le olaga. O mai o le tino e tapatau talia ai le malaga. Faafetai le Atua i lana faamalologa mana, ua malosi ai ma ola i le tele o nei tausaga. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Ia faatalofa atu i le atunuu, malo soifua usi mai le faafofoga o se vaaiga nei i tala foi o mea na tutupu i le lalolagi nei aso i tausaga ua mavae i le aso 13 o Tesema. O le aso tausaga e 1642, o ka ua leva tele. O le alii suenuu mai le nuu lea o Netherlands, o le tagata e suafa ia Abel Tasman, o ia le uluai tagata Europa na ia vaaia motu e lua o Niu Sila. Ia, lea la ua tatou i ai i le nuu o Niu Sila, faamaumauga ia o le 1642, o le uluai tagata Europa na ia vaaia le nuu lea o Niu Sila. Ia, po o le ao paepae. O le aso tausaga e 1918, o le Pelesitene o Amerika i le taimi lena o Woodrow Wilson, o ia le uluai Pelesitene o le Malo o Amerika, la na ia tauaveina le tofi Pelesitene na asiasi i le atu Europa ma taunuu i Falani i le aso lenei, o le talanoaga o le filemu sa faia i Falani. O le aso le tausaga e 1937 na matuā toilalo popo ai le aai lea o Saina o Nanking i osofaiga a Sapani po o Iapani e 30,000 tagata ia na afaina ai soifua i le aso lenei, ia pe a ma le ono vaiaso na fai ai le taua. O taimi lea tuā vevela le taua ia po o faasolo mai le taua lona lua o le lalolagi. O le aso i le tausaga e 1957, mafuie malosi na lulu i Iran, silia ma le afe i latou na aafia ai soifua i le aso lenei, faaleagaina uma se tasi o nuu. O le aso lenei tausaga 1989, o le Pelesitene o Afrika i Saute i le taimi lena, o F.W. de Klerk, na feiloai mo le taimi muamua ia ma le taitai o le Konekelesi ia po o le Congress Leader o Nelson Mandela ia po o le pati lea ta'u o le National Congress Leader a Nelson Mandela. O le aso tausaga e 2001, na lele mo le taimi mulimuli nisi o vaalele tau o Niu Sila aemaise le vaalele lea na taua o le Skyhawks. Ia pei o le faaaliga lea e taualuga ai foi ia osofaiga ia po o le faaaogaina o le fua vaalele a Niu Sila i ni taua. O le aso i le tausaga e 2003, ia na maua ai loa e Amerika ia Saddam Hussein. Ia lea sa solasola Saddam Hussein ae maua i lalo o le palapala i se nuu i totonu o Iraki i le nuu e ta'u o Tikrit. Lea ua tatou iloa le taunuuga o Saddam Hussein na sala i le oti. O le aso lenei e faamanatu e le nuu lea o Malta, Republic Day o Malta, ia o le colony lea o Peretania Tele. Ia na taua o le Republic le aso i le tausaga e 1974 ae i ai lava i lalo o le faamalu o le Commonwealth, ia po o Malo o le Taupulega a Peretania. Tatou tala na e toe maua i le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. Ia avea oe ma Santa i lenei Kerisimasi, ma e fai meaalofa i lou aiga i Samoa. E tupe pe a manuia i le se'i a le Digicel i aso Faraile taitasi. Na o le faatau lava o sau top-up Digicel $20, $30 pe $50 mai faleoloa i Niu Sila nei, ma lafo i lou aiga i Samoa. Faaaoga le online e lafo ai se top-up $20 Niu Sila pe sili atu foi mo sou avanoa. Fai e te manumalo e maua lau $500 Niu Sila. Ae aua e te popole, e toe maua foi e lou aiga i Samoa le isi tino i tupe $500 Samoa. Faatau nei loa sau top-up Digicel mo sou avanoa i le se'i o le Kerisimasi mo se avanoa e te fai meaalofa ai i lou aiga i Samoa. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Sekia Digicel. Faasilasilaga mo alo ma tama fanau a Levi ma Alamutu Saleimoa o lo o aumau i Wellingtone, Niu Sila. E muamua ona matou faatulou Samoa i ou paia sautua fafafa, o le a taoto faai'a o tai loloto e le gafataulima e so matou faatauvaa. E popo'e le taofi, ne i sosopo manuvale i le fogatia, a o faapito augafa se talosaga mo alo ma tama fanau a lenei afioaga, o Suli ma Feoi o Levi ma Alamutu, faapea ni o'u paolo maualuluga i totonu o le laumua i Wellingtone. O le paia lava lea auā le susu ai o alo o Malietoa, le paia i le aiga Sa Tilialo, le mamalu i le Faletolu ma le Gautaala, ma le fetalaiga ia Luatua. Ae faigata foi le aoaotetele i lou itumalo iā Saleimoa, o le paia e faasino i le afifio ai o aiga e tolu, le Maopu, alo o Sina ma alo o Malietoa, alaalatai Luatua ma lona Gautaala. Mamalu mai oe le Faletolu. Ua manatu o le a le toe faloina le afa loloa pe lalafo foi o le savili a o taoto le aupeau. O le a le taina foi i tua ma tala le tili, auā ua talanai utouto le tutaga le vaaloa, ae ua seu foi le fua o alii ae ua faalepa le foe ma mapu i le toa, e pei o le mua o alofaga. E le o toe po lou silafia i le gase a Malo o lo o fesagai nei ma si o tatou nuu. O lea ua talosagaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, alo ma tama fanau o Levi ma Alamutu, o lo o nopiai ma faamautu i totonu o le laumua i Wellingtone e aofia ai Porirua, o le Hutt Valley, faapea le taulaga i Wellingtone ma ona nuu tuaoi uma i le laumua. Ua manaomia sa tatou feiloaiga se i faasoa ma soalaupule le faatalaauula mai o si o tatou nuu mo se fesoasoani. Ua ou manatua i lenei ituaso le maota o le tamaitai o Nafanua, o ala o manu e le uia. Lo'u nuu pele, e faatauvaa le auauna, ae aumaia lea maota tatou te feiloai ai a o taumatimati so tatou sao mo si o tatou nuu. So o se nuu e taape potopoto, o se nuu manuia. O lea ua talosaga atu ai ma le agaga faaaloalo tele i sou avanoa tatou te feiloai ai i le aso, nofoaga ma le taimi e pei ona taua i lalo. Aso o le feiloaiga, o le Aso Tofi, 14 o Tesema 2023. Nofoaga e faia ai, EFKS Lower Hutt, 33 Mitchell Street, Epuni, Lower Hutt, Wellingtone. Taimi, o le 6 i le afiafi. Faamoemoe o le a tatou feiloai ai i lea aso, a o tu mai i lagī le lagaali a le tama faigā i lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai, sainia e Umu i le Tainafi le Tuamasaga, Umu Pati Muaau, o le sui o le Komiti faapea Alii ma Faipule Levi ma Alamutu Saleimoa. Mo nisi faamatalaga, faamolemole faafesootai Umu Pati Muaau i le telefoni 027 494 3938, 027 494 3938. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Malo faafetai o lea ua tatou le itula e 8 usi mai le faafofoga o le faaopoopoga muamua nei o tatou Tala Mai Samoa ma tatou tala fou i lenei taeao tapenaina e Tasesa Lamsam ia ma le tuafafine ia Ana Faasolo. Faafetai. Faatalofa i lo tatou atunuu i se isi faaopoopoga o a tatou tala fou mai Samoa. A o lata ina faaiu le tausaga 2023, na faia se potopotoga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i ona tagata faigaluega uma e faatino se sauniga loto e momoli ai le faafetai i le Atua i Lana pule faasoasoa i le soifua ma le ola, aemaise o le tomai, taleni ma agavaa i le aufaigaluega, a o fesagai ma tulaga faigata o faafitauli i lenei tausaga, lea ua ae ma le manuia i le alofa o le Atua. O le Afioga i le Minisita ia Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, na avea ma sui o le Malo e momoli le faafetai i le aufaigaluega i lo latou sao taua. Lau Matagaluega pele, e tele ma anoanoai faafitauli o lo o tatou faafesagai i taimi uma, o tiute ma faiva i aso uma. Ae afai e le galo ia tatou le tofi o le nuu, le taumafaiga a tatou matua ma le alofa o le Atua ma ia laualuga i ia mea uma, i o tatou mafaufau, e le vaeluaina foi e le Atua le sami ulaula ma le vai i Ioritana, ma manuia. Ia tatou faapea ifo pei o Iosua i luma o le olo i Ieriko. Na oooo le faafetai a le Afioga i le Minisita i vaega uma taitasi o le soifua maloloina, ae sili mo i latou o lo o galulue pea ma le faamaoni i le faatinoina o lo latou valaauina i so o se tulimanu o le atunuu o lo o ua tofi e galue ai. Matagaluega e, afai sa outou lototetele, tatou lototetele i le faatunuina o a tatou galuega i lenei tausaga, ona o le faatasi mai o le Atua, aisea tatou te le toe faafoi ai le viiga ma le faamanu i Lona Suafa, aua e lelei o Ia, e faavavau lava Lona alofa. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele. Ua tali faamanino le Afioga i le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota i le atunuu i nisi o faasea ua faaoo atu e nisi o itumalo laiti faatoa maea ona faataunuu a latou faiga palota laiti. I le faalauiloa lea e le Ofisa o Faiga Palota o suafa o i latou o lo o i luga o le lola palota ae le i faatinoa se latou palota. O le tulaga, e leai se mea i lalo o le Tulafono e faasa ai le faalauiloa. Pau lava le mea i lalo o le Tulafono e faasa, o le faailoa o le mea na e palota ai. A o le, o le, o le, o le Tulafono lena. E oo lava i le Ofisa Palota e le tilotilo i le mea sa palota ai le tagata. A o e leai se mea i lalo o le Tulafono e faapea e le faalauiloa ai ia suafa o tagata. O le agaga lava ia, ia o le taumafai ia oo mai se i talanoa ma le Ofisa po o le a le mafuaaga. E pei ona fai atu foi, ia o le a i ai lava le mafuaaga tatau ma talafeagai, ia e talia e le Ofisa. Afai lava e le i ai se mafuaaga taua foi lea, ia, ona o lea lava e avatu faasalalauga a le Ofisa, e tele foi seleni o lo o totogi i faasalalauga a le Ofisa e faailoa ai aso palota, ia ma tulaga ma fale palota. O se auala lena o lo o fai ai le Ofisa i taimi uma foi e faailoa ai vaega ia. O suafa ua faalauiloa, o lo o mafai ona maua i luga o le lisi sa faamauina o tagata resitala. Maua uma lava i luga o le lisi, a, maua le lisi foi ia tatou lea e ave i taimi e fai ai palota. A, maua la o lisi na, ia, aua e palota loa tagata, ia, o le matou, matou system lea e i ai, palota loa tagata, la ua kolosi e le system le igoa o la ua uma ona palota, ia, o le igoa uma e le i kolosia, ia ona print mai loa lea o tagata na e le i palota, e le i turn up e fai le palota i aso e faatino ai le palota. Na faailoa e le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, ua maea ona faaoo atu tusi a le aufaigaluega ia i latou sa le palota o le itumalo palota o Faleata 3, e tuuina atu i ai le 21 aso e tatau ona totogi mai ai a latou sala. Peitai na faailoa e le Komesina, na matuā tele ni faafitauli na fesagai ma le aufaigaluega a o molimoli atu ia tusi ia i latou e pei ona faalauiloa suafa. E tele fesili o lo o fesiligia ai e nisi o Matagaluega a le Malo, le leai o se paketi faasoasoa mo moli teuteu o le Kerisimasi o lenei foi tausaga e pei o tausaga ua mavae. O le taulaga i Apia sa tapu vaetasi mai ai maimoaga ma evaga aiga i po taitasi e lata i le Kerisimasi i le tele o moli teuteu e pei foi ona vaaia i le fale o le NPF. O lenei tausaga, ua na o le lotoa a le Ekalesia Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata ai, ae ua le toe vaaia le taulaga e oo foi i lumamaota o le Malo. A o nisi foi o manatu na faaalia, sa tatau lava ona teu faalelei moli sa faaaoga i le tausaga talu ai, na tele seleni na faaalumia ai mo le isi tausaga faapena foi i se isi tausaga. O le aso e amata ai polokalame o pesepesega o le 13 aso o le Kerisimasi a le EFKS. Ae o le Aso Faraile, o le solo taavale masani a le Santa Claus a le kamupani telefoni a le Digicel, o le a avea ma polokalame e maua ai le agaga o le Kerisimasi o lenei tausaga 2023. O le $60 pepa a Samoa ua avea nei ma tupe faamanatu pito i maoae lona tulaga i lenei tausaga. Pei ona silafia o le tupe pepa $60 lenei, na uluai tatalaina lona faaaogaina i le masina o Me o le tausaga lenei, e taualuga ai le tele o polokalame sa faamanatuina ai le 60 tausaga talu ona tutoatasi lo tatou Malo o Samoa. O le taua o le $60 lenei ona o lo o i ai le talaaga o le folauga a Samoa talu mai le 60 tausaga talu ai, mai pulega faakolone a isi atunuu. Na toe faamanatu e le Afioga i le Tamaitai Palemia le faamanatuina o lenei $60 pepa e i ai lona sootaga i le taua o tinā ma tamaitai. E tulaga ese le tatou tupe lenei ona o tamaitai o lea ua faailo ai. O au o lo o i ai lou ata, ia, ma le saini a le Minisita ma le Kovana e avea ai aloaia ia le tupe mo le tatou atunuu. Saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe, Lautimuia Afoa Uelese Vaai, o le aisilia o le $60 pepa lenei a Samoa, o se tasi lea o faalauiloa tele o lo tatou atunuu i isi atunuu o le lalolagi. O tala fou ia mo lenei ogatotonu o le vaiaso, manuia Samoa, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao o le aso 13 o Tesema 2023. E $3 piliona o lo o nofo aitalafu ai le Te Whatu Ora i le aufaitofa o le soifua maloloina, o fomai ma le aufaigaluega, ona o le sesē o le fuafuaga o aso malolo faapea aso malolo faaletausaga e le i faaaogaina, pei ona faaalia i lipoti a le Te Whatu Ora faaletausaga ua faailoaina mai mo le taimi muamua. Na lipotia e oo mai le faaiuga o Iuni e lata i le $1.2 piliona le faitau aofa'i o le faatupega o aso malolo e le i faaaogaina, silia lea ma le $16,000 a le tagata e toatasi, mai le aufaigaluega e 72,594. Na faaalia e Sarah Dalton o le Faatonusili e nafa ma le faiga o totogi, e toatele fomai e le i mafai ona ave aso malōlō ona o le toalaiti o fomai i lenei tausaga. O le taimi nei e tusa ma le 270,000 tagata faigaluega tuai, ma i latou o lo o faapea ona faigaluega pea i le auaunaga i le taimi nei, o lo o nofo aitalafu ai le Te Whatu Ora. Na tali vavasa manaia Winston Peters i tuuaiga na faalumaina ai ia i le toe faaaogaina mai lea e faipule o le Itu Agai o ni faamatalaga a Peters na fai a o saofai ai i le paeaiga ua mavae atu. O Peters o lo o avea ma Palemia faaolioli o Niu Sila mo le taimi nei, a o malaga atu le Palemia Christopher Luxon i Ausetalia mo le faauuga o lona alo. Na fesiligia e le isi taitai o le Green Marama Davidson se tasi o fesili na laga i le Palemene. Pe tū i faamatalaga ma aiaiga faavae a lana faigamalo. Na ioeina e Peters, ma e tusa ai ma faamaoniga ma faamatalaga i le taimi na fai ai nisi o ana faamatalaga, ae a aliae mai ni faamatalaga fou po o ni faamaoniga, latou te faailoa mai lava, e lē mafai ona taumau i ni upu ma faamatalaga tuai, ina ne i pei o ni uiga faailoga lanu ma faailoga tagata. Na fesiligia Peters i le avea ai ma sui o Luxon, pe na te lagolagoina fuafuaga na malie ai le Sui Palemia Winston Peters, a o i ai le paeaiga ua mavae atu, na ia lagolagoina ai le puipuiga o le faasaina ona aumai o suauu ma kasa faalenatura i le 2018. Peitai, na tali Peters o lo o i ai fuafuaga alualu mamao a le Malo mo le lumanai. Na fesiligia e le Taitai o le Itu Agai Chris Hipkins pe e tū i le tāumauga o suiga o le Tulafono o Teugaoa i Atunuu Mamao, le Overseas Investment Act, e faatapula ai le faia o faaiuga e Minisita mo le popolega ma le puipuiga o le Malo, ma pe na te mautinoa o le a lagolagoina e Vaega Faaupufai o le Faigamalo Soofaatasi. E le i tali manino Peters ae na ia tu malosi e puipui aiaiga faavae ma fuafuaga o lo o laualuga nei i le faigamalo. Na nanati atu tagata i Lower Hutt e faamamā mea na faaleagaina mai le asiosio na osofai ai le aai i le aoauli ananafi. E tele auala na lokaina ona o le tele o fale ma faleoloa na faaleagaina. Lipotia le tele o laau pauu o taualuga o fale na o ese faapea ma taavale na faaleagaina. Sa faaleagaina foi le ofisa a le faipule a le National i le Hutt, Chris Bishop, faapea le supamaketi a le New World ma le fale a le Salvation Army. Na taiti o ata i le fale faatalipasi i Lower Hutt, ae le i ai se isi na afaina ai. E toalua tagata o lo o faataotolia i le falemai, o le toatasi o lo o i se tulaga tigaina mai le afā oso faafuasei na aafia ai Wellingtone i le aso ananafi. O le pō anapō na tuuina mai ai se lapataiga mo Hawke's Bay agai atu i le itu i Matu o Gisborne mo matagi malolosi. O le aso ananafi na fai ai le lauga faataupou a le tamaitai faipule 21 tausaga ia Hana Rawhiti Maipi Clark o le Te Pati Māori i le Palemene, ma o ia foi o le sui faipule pito i laitiiti i le Palemene talu mai le 1853. Ua silia nei ma le tausaga talu na auai Maipi Clark i se solo tetee i luma o le Maota Fono ae le i tausinio i le faiga palota. Na taua i lana lauga faataupou e faapea, ua osofaia lona lalolagi atoa mai tuli manu uma talu ona tulai mai le faigamalo soofaatasi. O lo o faamoemoe e tu malosi mo tagata Niu Sila aemaise tagata Māori, ona ua amata ona tele le aafiaga mai polisi a le faigamalo soofaatasi a le National Act ma le New Zealand First. E 2 piliona tālā e mafai ona faasaoina mai i le tausaga na fautuaina ai e le Komisi mo le Suiga o le Tau le Malo. E le o i ai Niu Sila i se tulaga e ausia ai ona sini o le suiga o le tau e tusa ai ma se iloiloga fou, ma e ono toe faaopoopo ai le totogiga o le faitau miliona tālā i nisi tau faaopoopo o le Malo mo le suiga o le tau. Na lapataia mai le amataga o le tausaga, e lē lava aiaiga faavae a le atunuu mo le faaitiitia o kasa faamafanafana mo le paneta. Talu mai lea taimi, ua faaleaogaina e le Malo fou nisi o aiaiga faavae e aofia ai le faatupega o kamupani e aveesea coal boilers ma tau paū mo taavale eletise. O le tau mo aotelega atoa o kasa oona mai faatoaga ua faatuai seia oo i le faaiuga o le 2030. E tausaga atoa o lo o fuafua e tusia ai e le Malo fuafuaga faataatitia mo kasa oona ma aafiaga i suiga o le tau mo le 5 tausaga mai le 2026. Na lipotia le pau maualalo o le tau o le penisini i Fugalei i le aso ananafi, a o faamalosia ai le tauvaga i le va o pamu penisini ina ia faafetaui ai ma tau ua i ai nei. O le amataga o le tausaga nei na faia ai e le Komisi Suesue mo Fefaatauaiga se suesuega i pamu penisini i le eseesega o siitaga i a latou tau. E $2.58 sene le tau o le lita penisini 91 i Whangarei, pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila i le aso ananafi, faatusa i le $3.16 sene i le lita i le tele o pamu penisini i le faaiuga o Setema. O le 2022 na faatau atu ai le pamu penisini a le GAL i se kamupani Ausetalia, lea na amata toe siitia ai i luga le tau o a latou penisini. Ua fautuaina e le Pharmac, e ono mafai ona faatupe e le kamupani fualaau o le kanesa, le ribociclib ma le midostaurin, o se taimi lata mai e mafai ai e tagata e maua i le kanesa o le susu ma le kanesa i le toto ona maua fua fualaau e faaopoopo ma umi ai le soifua a o feagai ma mafatiaga o le kanesa. E toe tasi le laasaga o totoe ona faamaonia lea e le Pharmac o le faatupega o ia fualaau auā tagata lautele. O ia fualaau o lo o mafai ona maua e tagata i Niu Sila i le silia ma le $1,000 le tau o le fualaau e tasi. A maea iloiloga ma faamaonia le faatupega, o le a mafai ona amata maua mai i le masina o Iulai o le tausaga fou. Ua manumalo se ulugalii Hamiltone iā Ron ma Kath Cronin Lampe i le faamasinoga na faagasolo mai i le 12 tausaga i lalo o le Tulafono i se mataupu faasaga agai i le aoga ma le komiti faafoe a le Melville High School i Hamiltone. ʻO Ron ma Kath na faigaluega i le aoga e fesoasoani i faafitauli o le mafaufau mo tamaiti aoga po o counsellors mo talavou tai 15 ma le tai 16 tausaga mai le 1996, 1997 seia oo i le faaiuga o le 2011 ina ua faamavae mai i le aoga. Mai le taimi o faigaluega le ulugalii, e oo atu i le 32 tagata maliliu mai i aiga, tamaiti aoga ma le lautele o le pitonuu ona o le tele o faafitauli i le mafaufau, e aofia ai le pule i le ola o talavou ma se tasi o faiaoga i le aoga, ma se tinā na pule le ola ina ua maliu lona toalua. O isi faalavelave e le i fuafuaina, e aofia ai talavou e lavevea i taavale, faaoo maliu se tasi o talavou i le isi tamaitiiti aoga, o se tamaitiiti aoga na taia i se uila a o savali atu i le aoga, ma tamaiti e maliliu mai i faamai. Na faamalosia e le aoga le tatau ona fesoasoani o le ulugalii i tamaiti ma faiaoga. E ui ina le gafatia e le ulugalii le toatele o tamaiti e sulufai atu mo se fesoasoani. O ia faafitauli uma na mafua ai ona aafia o la soifua maloloina o le mafaufau ma mafatiaga o le faanoanoaga loloto, ma e le i mafai ona toe taliu e faigaluega i le 2012. Na ave la la tusi i le Komiti Faafoe o le Aoga i le lē lelei o le faatinoga o galuega, aemaise le soifua maloloina ma le saogalemu o le aufaigaluega a o feagai ai ma mafatiaga. E le i taliaina foi e le ACC le talosaga a le ulugalii ina ua le mafai ona faigaluega ona o le telē o aafiaga i mafaufau. Peitai, na lau le iuga o le faamasinoga i le va o le ulugalii ma le aoga i le aso ananafi, ma manumalo ai Ron ma Kath. Faatonuina le aoga e totogi atu le $1.79 miliona tālā mo totogi na le mafai ona la maua i le taimi o malōlō, totogi o la fale nofo mau totogi, o talavai ma isi, ma e tatau ona oo atu i le aso 20 o le masina nei ua maea ona totogiina atu. O le 44% o tagata Niu Sila o lo o fuafua e laitiiti tupe faaalu mo lenei Kerisimasi, pei ona lipotia i suesuega fou a le Westpac. E na o le 16% o lo o fuafua e siitia tupe faaalu, ma le toatele o lo o tutusa lava le tupe na faaalu i le tausaga talu ai ma le tausaga nei. Na faaalia e Ben o se tasi o tagata faatau i luga le Leitio Niu Sila e faapea, ua taugatā ma siitia le tau o le soifuaga, ua le gafatia foi ona o e tafafao mo aso fiafia. O le tau e totogi mo le mokesi ua siitia e tusa ma le $12,000 ua faaopoopo i le tausaga. Na masani ona gafatia le faatauga o meaalofa tailua pe taitolu a le fanau, peitai, o lenei tausaga na o le taitasi ua mafai ona faatau fua i le faasoa. O le talitonuga o isi, o le Kerisimasi e mo mafutaga a aiga, ae le mo ni tupe ma meaalofa. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. te Faaola i e agasala le lalolagi ma lona nuu. Mita mita maalalaga lea ua fanau mai o le tama faalelei uma i aiga ia faagalo uma i ni leaga se mea alofa i le ua pele nai matua ma le fanau pele Kirisimasi tausaga fou lea ua fanau mai o le pepe. Fale o manu i Petelema se ala maulalo le tupu o tupu ua vaea lo tatou i lalo. Na afio mai mo e agasala ia toe faulo tasootaga viia le Atua i lona alofa ua fanau lo tapuluvaga. Mita mita maalalaga lea ua fanau mai o le tama faalelei uma i aiga ia faagalo uma i ni leaga se mea alofa i le ua pele nai matua ma le fanau pele Kirisimasi tausaga fou lea ua fanau mai o le pepe. Tatagi o logo o moli femoemoai o faailoilo ua tatou i ai le Kirisimasi le mautau mafaua felanulanuai ma nai malo e fegasoloai taga o le sogi ai sa le oomi tafaamanuia le Kirisimasi. Mita mita maalalaga lea ua fanau mai o le tama faalelei uma i aiga ia faagalo uma i ni leaga se mea alofa i le ua pele nai matua ma le fanau pele Kirisimasi tausaga fou lea ua fanau mai o le pepe. Mita mita maalalaga lea ua fanau mai o le tama faalelei uma i aiga ia faagalo uma i ni leaga se mea alofa i le ua pele nai matua ma le fanau pele Kirisimasi tausaga fou lea ua fanau mai o le pepe. Junior Vailua ma le pesepesega lena o le Kirisimasi, lenei foi taeao le ua 23 minute le ua tea nei le itula e 8 tautua mo le siufofoga o le laumua i Wellington, ia ma le polokalame o le ata o le taeao tauuluga atu ai foi le faaopoopoga muamua lena o le tatou tala fou, ia ma tatou tala mai Samoa i lenei taeao. Tuafine Ana, ia manaia foi o nisi o vaega o lo o laualuga lenei taimi o le taeao, aemaise foi lenei aso lulu i tatou tala fou. Ia, pei ona i ai le aso siu lea na i ai le aso ananafi. Ah. Moni. Mai atu ananei ma anapo i tatou, i tala foi e tala fou, Murray, i nai aiga ia na mafatia ona o fai mai e pe na le tasi ni minute pe le atoa foi le tasi minute na na oso faafuasei ai le asiosio na ananafi. Mafatia foi nisi o faleoloa vai atu foi le tele o le faaleagaina o le ofisa foi lea le latou faipule o Chris Bishop. Tai le ata le National, ah. O, a tātou i le ata lena. Fai mai le faaupuga o le ata. Na i ai le taualuga o le fale le i le taeao nei la. A la ua poe mai le ata. Ua leai se taualuga. Ia, o le faiga a le asiosio lea ia ma le fale na oso faafuasei ai i Lower Hutt. Ia, a o lea na ripotia mai lenei taeao, o lo o i ai pea nisi o fale o lo o a leai se power po o se eletise i lenei taimi. Ia, o lona uiga, o la e taumafai ia le Matagaluega foi e gafa ma le tulaga o le eletise ma moni, e toe tau faaola atu le eletise i le aiga e le o i ai ni a latou power i le taimi lenei. E se foi ia ituaiga a, ituaiga tau na, na, na oso mea ananafi. Manaia foi te tala i le talaina i lenei taeao, 385 le faatasi faasoa mai foi latou e nonofo maumau i Lower Hutt. Ia, pe na afaina le lou maota po o lou laoa, ia ae pe na faaleagaina foi nisi o o a tau aiga po o aiga. Po, po fea foi na i ai le taimi na, na oso ai le asiosio ananafi. Ioe, manaia pe a fia faasoa mai 385 241. Ia i sau ripoti i se tulaga foi pe na aafia oe, ia pe na aafia ni au meatotino, ia a o nai aiga ia vaavaai atu i le leleo o taualuga o le fale. Ia pa ma tala mai luga, ia aemaise foi la i tulaga o fale taavale, garages, ia pe ua salalau uma mai fafo tulaga o meatotino na i ai. Ia e pei o tulaga na o le tau, o mea nei ta te vaavaai i atunuu ia e pei ona i ai Amerika ma Ausetalia ma, ia, e fou foi lea tata vaai, ia ae te iloa o le suiga o le tau ma tulaga o lea ua i ai lenei vaitau. Ia faasoa mai i 385 241, e le se tafesili lena tou finagalo. Moni, le na avatu foi i tala fou o lenei taeao ia vaega foi lea o pe se suesuega a le Westpac na fai ai i tagata Niu Sila. Ia lea na maua ai e 44% o tagata Niu Sila lea o lo o ua laitiiti, laitiiti ifo ia, ia tupe faaalu i Kerisimasi ma aso fiafia nei pe a faatusa i tausaga ua tuanai. Manaia la ua, ua, ua tulai mai se fesili po o, po ua i ai se suiga po o le a foi se suiga i lau faasoa i lau tupe faaalu ia i lenei Kerisimasi lenei tausaga ia matau mai ua tele le siitaga ma le suiga lea ua suia foi le tatou faigamalo ia le gata i lea ua tele vaega faapena ae faasoa mai. Manaia, manaia le fesili lea Tuafina Ana, aua o le aso Lulu na mavae atu nei na tatou talanoa i le, i le fua. Fua. O le a ea le fua o nei mea o faigameaalofa ma faatauga o le Kerisimasi. Ia na vili mai foi la isi tootoo, ia ese foi ia a. A o le fesili la lenei taeao lea ua aumai e tatou talafou tulaga o le faaitiitia ai o tupe alu, faaalu i tulaga o faatauga. Ia, aua e i ai latou e faia mea foi ia o mea faigameaalofa Secret Santa ma faapena. E tau atu e 50 agai i lalo le, le fua. Ia, ae, ae tiga lava le fai atu i le fua lena. Ia, e o agai i luga foi lele. Ia, ae pei la ona aumai report i lenei taeao, ua amata ona faaitiitia le faaalu o le tupe. Lona uiga e se tū lelei. Ia, po o le mea ia o tau posiposi, po o le mea o, ia, ua, ua le tele foi se vaega faapena ua, ua alu ai le faamuamua i lenei tausaga. Ia, o le tau lava o le soifuaga. Manaia pe a fia faasoa mai ai. A o le isi fesili lea lona tolu ai fesili mo Samoa latou. Outou ia na fai fakaofe i Samoa, aua o outou finagalo, e oo mai lava i le taimi lenei, ta te le o malamalama i le, i le, i le mea o le fakaofe na ta faalogo ia, a, faalogo i le, i le mea e tupu ai faapāpā. It's almost like fireworks, a. Tama e sili atu nei lo fireworks. Ae vili mai, e aua o le isi tagata, pei ona ou faalogo i nisi foi o faasoa, soli, na o le pau lava lena o le mea, meaalofa o le Kerisimasi foi. Pe Ae a maua foi la le mea lena, ia ua uma. Ia, o le kalasini la e manao ai foi lele. E faauma kalasini a. Malie mare aua lea ta talanoa ai aua lea sao oe lea sa e soifua nei nei aua ona i Samoa. E la nai o taitama matutua taimi la e ta te laitiiti. Tusa o, o lea ua ta matua nei mo toe tepa i tua faapea, matua leaga mea lau vaega ia na fai. Tusa e omai faanonofo matou laiti, ia na fai laia mai, feula. Tusa la o matou e feula a o latou foi le i le fasi laau e faapa ai. Ai pesa ta me fifi aso ia lau matua faapea, a faaletonu o lau vaega ia. Ae sao lelei, manaia toatele le aufai fagaofe le le matamata mai ta polokalame e faasoa mai. Po o le a foi le faiga o latou fagaofe aua e le tutusa uma fagaofe e le mai le ofe a. Ua e vaai la i ai le ua sau Ausetalia le susuga ia Tau. Ia tausaga faka o le mafuta o le umi o matou fagaofe i aso ia a. Tama faauma kalasini a la tama ia. Talofa valaau malo le soifua. Malo le soifua. Oi, malo le soifua ia te oe tinā Mali. Ua mai lenei taeao. E manuia faafetai. Malo a soifua, malo galulue. Ia. Ngā foi tau te le koe feiloai. Ioe, ioe, a mai lena itu o Australia o outou i ai. Ia, lelei la Australia, ia mm. ua amata lava i ngā whāwhā, whātasi tikiri le vevela. Ia, o, na whai nei o whanga i aso ia i Samoa, tinā Mali. Oi, ioe, ia, i kasi ale ngā me whai tauvaga a tamaiti. Ia, aua e special foi a le ofe fai ai, aua e le o ofe uma e fai ai. Oh. O le ofe foi le tau o le ofe fiti. Ofe fiti. Ia, e pei, ia, o le ofe ngā le e samasama longa lagi. I. Ia, o le ofe ala ngā e kere ngā whai mākou whanga ofe. Sure. O ngā la aso Mari. Ia. Ia ua o le mea e pei e ono e ia ia poga o le ofe ka. Ia o ngā whaapupu le o poga ngai kongo e ko ua le poga muli muli e. E aua le faapua, ia o ngā whai le ma se ka mai pū i lunga o le whanga ofe. Ia o ngā la o ngā uku ai le o le kalasingi i kokongo. I. Ia o ngā feula la, ia le ka ke mangukua ngā aso Mari e pe pe ia o le mea lea e e kua ia i tamaiki. Ia o le mākou whanga ofe, ngā uwhai whanga ofe i ngā aso Mari ia. Ke vaai e e kasi le pā, ia i ngā whaapā o whanga ofe o la kaofi o fili mākou whare māru e lui. Ia kau pātaka i ke aroka māwha me koe pā lo le whanga ofe ngā le wa māru e lui le fola le whare. Le mālo losi. I, i. Pā le pumunikili. Ngā, e taimi e a pāla ka whanga ofe ia. A waku la kaimi lava e whai lelei i ngei mea o whanga ofe. Kaimi foi le wa ngā solo aku ke i maka mai ngei aku. I, i. Ia ke vaai o ia i Mari ma, ma ana ia. E palo ala ka whanga ofe vai le langa mai o, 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 o le au ka whao ki o ka mai ki o ka ma o ke e o mai e maka maka i la ka whanga ofe. Ia e ke vaai ke manga kua ngā aso Mari. La e whai le, le mea ai a le mākou ainga. Ia pa, ngonga pa le whanga ofe lai kau asu le mākou supo a vai ko ulu i lalo mea ai o ngai. I pa malosi lo whanga ofe mali. I, tusa la e, e fua le, le tele o le pā i le, a, i le whainga o le, o lau ofe, a. Ioe, ia mai ka kau a a whaapenge wa asu le whanga ofe kau anga alu mai whafo le asu le kongo whanga ofe mai ngā le feula, feula. So. Ia o ia aso e, e ke vai o ia e, e ka ke alu a kai mai ka mai ki pau a laku ngā lue ngai whai o le feula. Feula, i, i. O le feula, ia ngā umalu la i leo kango a veila ka i luasu sengi le feula ngā le whanga ofe. Oi, sule, mahalo, mahalo. Nge awa kai minga ke le ilo te ma wangi whanga ofe le ngu o ana wai lai ni ofe. No, no fireworks. Kai minga nga of nga ofo e a mea nai ma wangi kai o. Ma nga ia ia mari mai ma we te ana e soifua e Samoa. I, i, ua lava ai lau saunoaga. O mea nei o, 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 o whanga, o whanga foi ia whanga vai. Ia. Vai. Ia, ma mea nei mea o, o pulu whanga pulu pepa. E iai la tamaiti la kou whanga e whaapapa i pulu pepa. A la kou a mio o leo e kui kui pulu ia. Oi, sure. Whaapapa. Ai ka se mangkua i ngā kaimi la ka whanga ofe. A whaapa aku. Ai sau whai whea ofe me wale la ngonga kakalo le whainga o lau whanga ofe. Malo tia la ka whanga ofe ngā aso ia. E o ai mai kau le ni pasi. Ia. Ia, e te vaai e lang e whaakalikali ala i kaimi foi le o manguao. Pei o le taimi ngā e whaapa e la ka whanga ofe a. I le pō. Ka ape te manguao. Sole. Ia, te o amio ngā i sika mai ki e whai ngā mea, ia o isi foi kaimi a pā la ka whanga ofe i luma le mākou whare. Ia vai e pā kau ki whai kua le pasi, ka kua aua koe whaapānga le pasi. Soli. Ana whai whanga ofe foi la sika mau tasi. I, A langa i. wa o ia whai whanga ofe a makienge ki o le mākou ue Oi, ki te ala i ngā. Ia i le pālo whanga ofe a tasi ka ke nge ki le ulu i ngā. Mana ia faasoa le tinā Mali. E, o i ai se suiga i lau faatauga o le Kerisimasi i le tulaga o le tupe faaalu Mali i lenei tausaga? Ia, e manatua foi e moʻi ao nei mea ae tau te ia, e le auga e faamanatu ai foi e isi tagata o pe ua faapisinisi ia e faamuamua me e tatau ona faamuamua. Moni. Ia o tatou o mai o Samoa ia sa e, e, e malosi ai tele faamanatuga ia a o tatou lenei e pei e i ai lava nai mea e ave i ai le faamuamua ia aua o le taimi foi lenei e matuai loga na sikuea ai fale loan. Ia ma e vaai la le malie foi le isi mea e ta te ala atu i faleoloa le faatau faatau ia so o se aso faamanatu lava o sikuea ai lava au faipisinisi. Moni. Ai o le, o le, o le, o le, o le faagaugauga ia faamuamua le pusa aisa, faamuamua le paoa, Muamua le fale. Maria. E maua o nei foi atunuu Mari ma Ana, se ua maua meaalofa i aso uma lava, tutusa mea taalofa mai ki aso uma. O le meaaga faatau lea ia Ianuari, ia e keu lava seia oo ia Tesema. Ei. Malo faafetai le tina Mali ma lau faasoa. Manaia. Faafetai foi le faasoa matagofie lenei taeao. Ia alofa atu ia oulua. Ia, alofa atu foi le tina. Manaia foi se i e iloa foi. Ia e alu foi i Samoa e te matamata i Fagaofe, na o le matamata e aua le tanu. Ae alofa atu ia oulua, alofa atu foi i nai tama ia Tuifue ma Tasi. Faafetai atu tina Mali. Ia, manuia lenei aso, alofa atu, soifua ia. Faasoifua. Faasoifua. Manaia le faasoa le tina matua ia Mali i lenei taeao. Aua e pei ona ou fai atu le tuafafine Ana, ia ta te le i iloa lava lenei mea o le fagaofe. Ta te faalogo ai, ta te faalogo i le, a, i le pa ma le faapea tulaga foi lea pe a faamatala mai. Ia ae ta te le i vaai i ai, pe a manaia ia o le faasoa mai e tina ia Mali. Ia pe o lea faapea e ono pona o le ofe le. E fai ia, e fai le fagaofe. A o le leo tele o le pa, e, e se faatigataliga i nai tina ma tama matutua. O le, o le taimi o valuapo lea ou te faalogo atu i tina ia Mali. O au la le faapea pe i ni tulafono foi faasana. A. Ia aemaise la o la e, o le taimi lena la e o manuao ma. Nā taimi e tau, e tau le tao, e le taofia aua pei o pau lea o le mea e agai ai tupulaga e o e fai, e, aua e leai ni, e le o e tifaga ma o e, e tuai ia matou ai mamao. E leai ni mafai e o e faafiafia ai e le, na o le voli lava ma taaloga. Ia pei la o le mea lea e mapu ai le afiafi foi lea ua pogisa. Ia matou te faalogo e pei o le faiga o fireworks Mari, pa atu i, pa mai le isi, e fai e sosoo, ae e le ano ai ia tama ma tina matutua i aso ia pe. Ia, pei o se mea fiafia i lena vaitau. Fiafia foi le, ae manaia nei tāua ona e faasoa mai. Mai le susuga ia Tau. A pa e malulu ai pasi. Ia ua vaai lea pei ona talanoa mai tina ia Mali. O hal palo. Se pi e kifa atu i o le, a, le tulaga o le, o le pasi. Faasoa mai 385 241 pe a fia faasoa mai tulaga o fagaofe. Ia, i aso la i Samoa. Ua ona ou faalogo foi i tulaga o fagaofe, o le, pei e fiafia le isi talavou pe o le isi tamaitiiti foi lea pe a avatu sana kalasigi foi lele, apa kalasigi foi lele, ia ua lava lena, ua lava lena e fai ma, ma meaalofa o le Kerisimasi a. Ioe. E le toe moomia ni mea, ni taaloga, mea taalo ma ni a. Ua lava le kalasigi ma ni. Ae a, moni lelei. Ia, lau ai le tavalaau luga laina faatalofa atu. Talofa lava, tootoo. Talofa lava i lenei taeao. Malo le soifua ia te oe le tama. Manaia le mataupu lenei taeao e toe faamanatu foi ia nai vaega ia o le soifua sa soifua ma ola mai ai nai o tatou tagata i Samoa. Moni. Le faaaogaina o le, o le, o le fagaofe. I. Sao lelei lava ia si tinā lea na mavae atu o Marie o i le taua ia o le, o le mea lea o le fai fagaofe. Ai ia, faafetai foi i nai matua ma tuaa i la aso sa le atamamai sa ona o le taimi o le lima vaivai ma le mativa. Mali. Ai o le vaega lea sa mafai ai ona saunia foi lea vaega e taua e taofi ai nai alo ma fanau. Aua o le mea moi lava, i aso ia, a sau se tamaitiiti foi lea e uu mai sana mea taalo, a, se o le atalii o le milionea lena tamaitiiti. Pe a savalivali mai loa se tamaitiiti ma se fana taavili foi lele lapoa faatau mai e lona, e ona matua, ia o talu le atoa, uu mai lata fana ofe ma amo mai e faaali atu i ai. Ia, Ia. e pei o mea na e pei e tua i ai nai alo ma fanau foi e, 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 i, i taimi o le Kerisimasi. Malie. Ia, ae sao lelei lava ia si tinā lea na uma atu nei. Ia, o le, o le, o le, o le fana ofe a foi nei, e pule lava oe po o le a le umi, pe fitu pe valu pona aua a umi foi o le patele foi lena o le fana ofe. Ia, a o le mea la e fai ai lau tala i le malie foi o lea foi taaloga o le faaaogaina o le fana ofe, e uma ae ia lau faapaga fana ofe, ua matuai leai lava ni fulufulumata tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Ua leai uma lava ni ou fulufulumata aua foi e te feula, ia tu atu le afi, ia sasao ae i luga, ia mu mata. Soli. E uma lava ua mama uma lava ia, ia foi ou fulufulumata, ua leai ni fulufulumata i faapaga fana ofe lenei. Ia, ioe. o le maea palapala uma ai ma foliga. Ia. Ou te manatua la le isi po sa fai ai, aua e le faatuaoia e tusa pe alu le po katoa o faapa lau fagaofi. Malia, ia, le ua maua atu. Loa malie e amata, o le taimi lelei, o le taimi o le 12, taimi foi lea ua alu le manuao. Ia, o le taimi tonu lava lena ua fai tauvaga faapaga fagaofi. E i ai lava le fagaofi e tasi a le matou nuu, o le o le fagaofi e ese mai ai lava e e pito pā tele a ona o le mo le fagaofi paipa foi lele o le mo le mo le uamoa. O le paipa, i. E matua e po o fea le mamao o le mea e te alu i ai pe te alu i uta i e te alu e te galue e te faalogo ma e te lagona mai lava le pa atu aua e ese le pa tele o lena fagaofi. Sure. I le taimi la lenei, ua faasa, ou te iloa ua leai ni, ua tau leai ni, ni nuu ua toe faaaogaina ua faasa, ona o aafiaga nei, ia, o nai tagata matutua. Malie. Ia, ioe, e faapena, o la ua tofafa le nuu, ia lenei ua fai tauvaga faapaga fagaofi. Ia, e pei o le aafiaga lena o le vaega lea o le, leaga e pa tele tele le mea. Ou te iloa, ou te iloa pe ia te oulua, ou te iloa na o, na o, na o Anana sa faapafagaofi i Samoa, a o, Moni. a o si tali'i la ia, ia Maori ona e le i oo i ai. A e fia oo la i ai, ina e lelei lava lou susù i Samoa e te alu e te, se i e tofo i ai i le faapaina o le fagaofi. Manaia, O le manaia. tele la o po, e malie o le mea. Ia. Fai loa le matou tonu ma gana ia uo na. E amo e, e amo e le toalua na le fagaofi ma ua faapa savali le fagaofi. Ua, ua matou savavali e feula au ma, ma, ma faapa, ae savavali lava le toalua na ma amo le fagaofi. Soli. O le taimi la le fuata ulu o la e matua, ua matou tete'i a le tauai o matou e, e, e tagata. Ia ai ona o le kiga o taliga o aiga le, o lenei ua faapa savali le fagaofi e taamilo. Soli. Ia, o le malie ia o lena foi tulaga i mea o fagaofe i na foi taimi. Manaia. Ia, e fai atu, ia, pei o mea na sa mapu i ai nai tamaiti i aso ia ona o le leai ma le lima vaivai. I le leai ni mea taalo, ia na o si fagavai lava foi lele e sau ai faapasisi mai lau fagavai. Ia e lua lava aso fiu toe sue le fagavai, ia, ia ua, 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 ua le iloa, ua ave ua goi e le isi tamaitiiti. Manaia, manaia faasoa. Ia, o le faasoa atu lena. Faafetai. Manuia lenei aso. O le taimi lenei i le soifuaga, ia, moni lava, ua matua, o lea ua tailoa ua i ai le suiga. Ia, ona ua tulai mai faigamalo fou foi lea ua i ai nei, ia, ou te iloa foi o le tele foi lena o le suiga lea ua i ai. Ua tau le, o le oo foi i le penisini latou, ia, ia, ua matua, ua tele lava le suiga lea ma le aafiaga lea ua i ai tatou i le taimi nei. Ia, ae o le tatou ia mai Samoa, sa soifua ma ola i Samoa, ia ua masani foi ia i le faasoasoaina o nai seleni. Ia, ae o le taua, ia, ia totogi lava tatou pili. Manaia. Moni. Sao lelei. Sao. Ia totogi lava tatou pili. E le mafai ona iloa mai e le isi aiga o lea e ai le saimini pe vaatu tulou ma, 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 ma ai le patuamoa. Ia, ae ia totogi lava tatou pili o le mea sili ona taua. Manaia. Ia, o se faasoa lena. Faafetai. Mai ma ma ana nei taeao i le lua mataupu. Ia, manuia tele atu Kerisimasi ma le Faapena tausaga foi. fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Soifua ia. Soifua. A soifua. Mari manaia tele. Manaia le faasoa le tama lea. Lea la ua ou vaai atu i tulaga foi lea o le fagaofe paipa pe faaaoga ai le ua mea. Ai se a pei ona faamatala mai. O le leotele atu la lena. A o lea ua faatoa iloa ai foi lea afai e alu agai i luga poga o le o le ofe, e ua e pule lava oe lea faa o le o le leotele foi lena o le o le o le faapaina o le o le fagaofe. Ia, e i ai foi le au feula, e i ai foi le au a. Ua vaai la le au feula lea na lau ou fai atu. amoina o le a. Ua vaai la le au feula lea na ou lavea lea na ou fai atu ai le amataga. Ia. I aso ia e faasasafai matou e le aualii matutua o teitama e lua upu. Feula. Ia na feula. Ana uma mai. Soso i tua. Ia na faatoa whiri o latou. E uma ifo ua, ua matuai ulu le ni lau gutu feula. A lea a faapea atu alu Samoa Mari te atu lei Ia, a alu mai e pue sta mai. fagaofe mai Manaia. e faaali mai ia oe aua le e te le e te le i vaai se fagaofe. O le ua toe 16 minute o toe nei ona tali o le itula e 9 o lo o tatou faasoa i tulaga o le Kerisimasi. Ia, aemaise le tulaga o le tau o le soifuaga o lo o tatou i ai, aemaise foi ni tulaga o i ai lau faatatau i tulaga o le, o le fua o lau foi faasoa. Manaia le fautuaga lea ua aumai, totogi muamua pili. Manaia foi le fautuaga a le tina ia Mali, se faamuamua le pusa aisa, o le taavale, o le fale, mea faapena. Ia o a la uma isi mea, ia ua muliai mai le vaega lena, ia ae pei ua faamuamua mea taua, pei o le ala o le sau o le tama lea, le tootoo lea ua faatoa maea atu, ia e faamuamua lava mea e totogi. O lea ua toe 15 minute i le itula e 8, a itula e 9 i lenei taeao. Manaia. Ou te iloa Mari le a vae foi, toe taliu mai. O lo o maua pea lou avanoa i luga o le laina, 385 241, pe a i ai nisi o vaega e fia faasoa mai ai na avatu i tala fou. Pesepesega lenei mai le Pacific Love Band, ia ma le pesepesega lenei o le Christmas, ia fai mai tausaga whakaiu, o le malosi o le fuluaana, ia na maluilua ai le vaa o le fagota. Merry Christmas, Samoa. It's Christmas time. Oh, now. Watch out. Such a wonderful time at the end of the year. All of our family gathering and fear, fear. It's not about the presents. It's not about the food. And it's about the family time. And that is Christmas time. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. Beautiful time, a pretty time, a pretty time. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of my beauty Samoana. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. Beautiful time, a pretty time, a pretty time. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of my beauty Samoana. At Christmas time we celebrate the birth of the Son of God to come to earth. Our Savior Lord, only one Messiah, the King of Kings who lift us higher. Ya pepe se Italia, oh yeah. Ole tupula balena ya balo. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. Beautiful time, a pretty time, a pretty time. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of my beauty Samoana. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. Beautiful time, a pretty time, a pretty time. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of my beauty Samoana. Pe sa e ai i le ngapu, ulai mai se ka kou Se ia sia le fale o mangu, everybody say, hey, hey, ho. That is Christmas is here, Samoa uma ia fiafia. O mai taku paku pakia le whanga mai o le taku misia. Party time, say chee chee. Whamau mai everything, bring your loved ones and another one. We're having a lot of fun. Ia se kakala mai la o se kasi, lele ua whaafiafia o ka mai. Pacific la malo au kasi, ua au via mai le Kirisimasi. Whaafiloa ia ku i le New Year. Let me hear you say cheers. And I've been waiting for Christmas here. Nei o aiga uma fiafia. Can't you hear the sleigh bells ringing? Can't you hear the children singing? Reindeer up so high, and that is Christmas time. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. Beautiful time, a pretty time, a pretty time. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of my beauty Samoana. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. Beautiful time, a pretty time, a pretty time. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of my beauty Samoana. 11 minute o toe nei o le talolo i tula e 9 le tutumu o le siufogo o Lalomua i Wellington ma le polokalame o le ata o le taeao. Manaia le faasoa o le tina ia Rebecca Solo. Ua sao foi le faasao fagaofe, ua o aso la sa lelei ai le faiga o tupulaga, ia o aso nei ua sui foi le faiga o fagaofe e lauga tupulaga i lenei vaitau. Ah. Manaia, manaia foi le faasoa o le tina ia Rebecca ua ua eseese foi lava tulaga o le auga tupulaga ia i lenei taimi. Ia e pei o le o le aoga foi o le tatou faasoa, toe tatai agai i tua i le mea sa i ai le soifuaga ma le olaga o nai o tatou tagata i Samoa. Ia faafetai i latou na mafuta mai ma faasoa mai i lenei taimi o le taeao. Pei o le manaia foi lea i aso ia Mari e fealofani foi tupulaga o le nuu. E, aua e pei e fai vaega foi lea i a fale a e o potopoto ai foi lea, ia, ese le manaia e le o tafafao pei o le faasoa na faasoa mai taofiofia ia tupulaga mafuta ai foi lava i aiga aua e fai lava i latou fale a o i ai ia a la e nofonofo mai toeaina ma lona matua i le fale la i luma ma pe talie mai foi le ese le manaia o mafutaga mafana o mafutaga i aso ia. Manaia. O lo o maua pea le avanoa i lenei taeao 385 241. Afai na i ai aafiaga o tulaga o le tau i le aso ananafi i nai Lower Hutt, ae fia faasoa mai ai i tulaga o ni aafiaga mo oe ma lou aiga, ia pe o se ripoti foi i ni au meatotino ua faaleagaina. Manaia le faasoa mai 385 241, ia o lona o le tulaga o fagaofe, o lo tatou faasoa tulaga foi o lenei vaitau o le soifuaga o le taimi o le Kerisimasi, pei ona mai tatou talafou le pau ai le tupe alu faaalu. Na. Ia i tulaga o le o faatauga o le Kerisimasi pei ona i ai isi tausaga ua mavae. Na, faatauga e aofia ai o, o taumafa, o meaalofa, so se ituaiga o e tafafao, tupe faaalu, lea e aofia uma i lalo o tupe faaalu ia. Lea e molimau mai se tasi o, fai, o tagata fai faatau o Ben, a, lea na avatu i Talafou, ua taugata ma siitia le tau o le soifuaga. Ua le gafatia foi ona o foi le tafafao pei ona masani ai i taimi o aso fiafia. Manaia. Ma sa masani foi ona tailua, taitolu ia meaalofa faatau mo alo ma fanau. Ia, a o nei, o le suiga i le tausaga nei ua na o le tasi lava le meaalofa i le tamaitiiti. Ona fai mai e $12,000 le, le tupe ua siitia ai le totogi o le mokesi i le tausaga. Ia, ua vaai la i le suiga a Tele la le Murray. suiga a. E pei la o tulaga na o pei ona avatu faasoa nisi o tootoo mavae. Faamuamua mea e tatau ona faamuamua. Ia, a talanoa mai i le pokesi lena, o le tele foi le siitaga na ua i ai a. Faamalo i le tatou atunuu, faamalo foi i latou ia o lo o fitaituga ai feau ma galuega o taumafaiga o nei vaega o le soifuaga o lo o tatou i ai. Faafetai matua ia i lo outou foi tautiga ia aua foi tausiga o aiga, fanau, ia e ua agai atu foi latou i aoaoga i lenei taimi. Moni. Manuia lenei aso. Ia ae o le tau lena o le soifuaga. Faafetai talia ma le faafetai se meaalofa e mo lenei tausaga. Moni lelei a fa. O le pusi sukalaki. Tamaiti pe a faapea lelei faalogologo, faalogologo mai a talia ma le fiafia le meaalofa e avatu e mum ma dad. Maria o lo o faagasolo pea lau gatogi ma faamanuiaga foi ia i aoga i nei, nei vaiaso. Manaia o se tasi foi o lau gatogi sa mafai ona auai atu ai i le vaiaso nei. Ua lea ua amata ona fai foi ia Employers of the Year, ia po o tagata faigaluega pito sili ona faatuatuaina i le tausaga. Ae e i la le, le tinā e, e, e na, o lana ia lava galuega e nafa ma le faamamaina o le aoga a. Manaia. Fia tausaga. Na matuai, ma na matuai tata'i lava i luma o le, o le stage, luga o le stage, momoli le faafetai a le pule aoga ma le aoga atoa i le tinā lea. Ona o lana galuega fita, o vaega foi ia Murray pe manatu faatauvaa ai i aso taitasi. Ae e, e mataina foi le vaaiga foi lea i le amanaia o le galuega faigata o nai tagata ia e faamamaina ia faleaoga ma falefaigaluega. O le manaia ia o le vaega lena Tuafine Anna. Faafetai ia latou o lo o faia le tulaga lea o le faamamaina o nofoaga o lo o agai atu ai fanau i aoaoga. Aemaise latou o lo o faia le galuega lea o le, o le cleaning, ia po o le au faamama i totonu o ofisa, aemaise foi totonu o nofoaga faitele i ai ma tulaga o le o maketi, supermarkets, ia vaega faapena. Toatele ai o nai o tatou tagata o lo o galulue i vaega nei tuafine ana, e seasea ona amanaia. Ia faafetai foi i sina kolisi ma lena aoga, ia na faia lena tulaga. A o ta i ai la i le mataupu lena, Ona o lea ua oia tulaga o latou maliliega foi ia mo, mo totogi talafeagai pei ona aumai tatou tala fou o lo o laualuga i lenei taimi. O lea ua tuu ai le, a, lea ua tuu ai le, le a le, le selaulu a le faigamalo fou lea, lea ua taoti ai mea na, tulou, speaking foi lele i tulaga o le, a, O le fair pay agreement. Fair pay agreements. Ia, e aafia ai le tagata ia o lo o feagai ma galuega nei. Ia, ua pei ua oia ma, lea ua mautinoa le faaleaogaina o Tulafono ma maliega o totogi talafeagai, lea sa aumai e le Labour. Ia, lea ua toe faafoi mai e le National ma le Act ma le New Zealand First. Tulafono foi lea o le 90 aso e galue faataitai le tagata i se galuega. E ala la ou taua le vaega lea i lenei taeao Tuafine Anna, aua lea e aumai i nisi o ripoti, o nei le taeao i le afa o le 11, e agai atu i le afa o le 12 i le aoauli i luma maota o le Palemene, o le a fai ai le, le protest, ia po o le rally lena, le solo tetee, ia mo le tulaga ia o totogi nei a le New Zealand Trade Union, ua vaai le Council of Trade Union, NZCTU. Malie tele Murray ia nisi foi nā vaega, ia latou faigaluega i le supamaketi, o i latou sikulati, tele o lau kilini, o i latou ia o le aupito sili ona aafia i le aveesega o maliliega o totogi talafeagai. Ia ae lea e ese le taua o galuega a nai ia tagata. Te manatua ai, ua talatalanoa nei vaega le faamamaina ia faleaoga ma falefaigaluega ma e i le falefaigaluega i Samoa o le a le taua le company. Na lata i le faaiuga tausaga ae fai le, e fai le meaalofa a le pule i le tagata employer of the year. Ua matuai, ua look forward a foi le, ia le aufaigaluega po o ai o le a maua le, a o le faailoga e malaga mai Niu Sila ma toe foi atu. Soli. Ua manatua la, e le, e le mo'i tele e le auai ia, ia le aukilini i fonotaga pe afai. Ae e, e, e emo ane mata Marie e maua e le, e le tinā le kilini i le, i le fale lea ia le faamanuiaga o le employee of the year. Soli. Ae tusa la e le i mafaufauina e le aufaigaluega. Ia, O se tagata foi lea mai e maua e se isi o le ofisa ia le employee of the year. Pei o vaega foi lea faataua o le faamaoni a e le, e le faaeaina foi i se poto ma se atamai pei o lea tala, e faaeaina i le faamaoni o le faiga o galuega. Manaia, manaia lena faasoa. Ou te manatu o le a tatou faalauaitele i le polokalame o le Ato Fevailia'i i lenei taeao, i le mataupu lea i tulaga o mataupu ia tau totogi e talafeagai, ia po o le Tulafono lea sa i ai le Fair Pay Agreement, ia po o maliliega nei. Ia, o le solo tetee lena i le afa o le itula e 11 i le taeao nei, e agai atu i le e kuata e tea i le itula e 12, ou te faasao atu i le afa o le 12 e taualuga ai, e taualuga i le kuata e tea i le itula e 12 i le aoauli nei i luma maota ia o le Palemene. E i ai foi le isi solo tetee le tuafafine Ana o lo o foufou foi mo lenei aso le tulaga foi lele o fomai ma tagata foi ia o lo o tutū agai i le Tulafono lea ua taumafai e sui e le Faigamalo le vape, smoke free. Smoke free. Smoke free. E tāua tele le lenei vaitau o le faaiuga o lenei tausaga. Lea ua savali i le 4 vaiaso le faigamalo fou. Moni. Ia, a lea ua uma le solo tetee maoli na fai. Lea ua alu atu le solo tetee nei a tagata faigaluega. Ia, a lea ua sosoo atu ai ma le solo tetee lea tagata foi ia i tulaga o le soifua maloloina. Moni. I le tatalaina o Tulafono, toe faafoi le itu o le ulaula. Moni, ua ta i ai nei le soifua maloloina ma le foi le tala fou lea na, na tomua atu ai tala fou i le tele o le $3 piliona lea e nofo aitalafu ai le Matagaluega o Soifua Maloloina i le aufaigaluega. Ona o aso livi po o aso malolo e le i faaaogaina foi lea ua faaputu faaputu. Ia, e tele, manaia foi e, atonu o lea e faafogafoga mai latou e faigaluega ai, le iloa pe po o aofia i lalo o le vaega lea e le i faaaogaina ia aso livi po o aso malolo. Ia lea e oo atu i le $3 piliona a. O le a le mafuaaga? Amuia latou le la pay out atu 16,000. Ioe, a te mafaufau ai, a o le mafuaaga la? O le faapea e molimau mai ia le tagata le Faatonu Sili i faiga totogi. Fai mai ona o tele fomai e le i mafai ona ave aso malolo ona o le toaitiiti o fomai. Manatua lea o lava o lo o moomia nisi fomai. Ia ae ua vaega la ua faaputu faaputu. Mai e oo atu lava le 16,000 le tupe e maua i le tagata e toatasi. Sole. Sole. Malie na 16,000 Kerisimasi. Ae leai. I ua e vaai, faafetai foi la nei fomai ma tagata tausi soifua ma le aufai tofamamao o le tulaga o le o le o le soifua maloloina. Ia ana leai le tulaga foi lele o le a le manatu i le galuega ma le tulaga o le tausia o nai o tatou tagata. Ia ua leva lava ona faaaoga livi na a. Na, o le isi vaega, na, o le isi vaega e i ai, sa i ai lava le sasi ma le faaletonu i le faatinoina o le faiga o totogi. O lona uiga e sese le calculate, le calculate ina o totogi po o itula malolo ma aso malolo. Manaia. Tatou isi le musika lenei taeao lea ua foufou mai tatou talafou ia o le itula 9 o lenei taeao. Ia toe faaauau lea o le tatou faasoa i se taimi o muamua. Thank. loto fiafia ua fanau mai le Mesia. Logo takitaki, logo takitaki, ua lata mai le Kirisimasi. Tapena mea uma ma le loto fiafia, Osana ma Aleluia. Faatalofa i lo tatou atunuu i se isi faaopoopoga o a tatou tala fou mai Samoa. A o lata ina faaiu le tausaga 2023, na faia se potopotoga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i ona tagata faigaluega uma e faatino se sauniga loto e momoli ai le faafetai i le Atua i lana pule faasoasoa i le soifua ma le ola, aemaise o le tomai i taleni ma agavaa i le aufaigaluega, a o fesagai ma tulaga faigata o faafitauli i lenei tausaga, lea ua ae ma le manuia i le alofa o le Atua. O le Afioga i le Minisita ia Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, na avea ma sui o le Malo e momoli le faafetai i le aufaigaluega i lo latou sao taua. Lau Matagaluega pele, e tele ma anoanoai faafitauli o lo o tatou faafesagai i taimi uma, o tiute ma faiva i aso uma. Ae afai e le galo ia tatou le tofi o le nuu, le taumafaiga a tatou matua ma le alofa o le Atua ma ia laualuga i ia mea uma i o tatou mafaufau, e le vaeluaina foi e le Atua le sami ulaula ma le vai i Ioritana ma manuia. Ia tatou faapea ifo pei o Iosua i luma o le olo i Ieriko. Na oooo le faafetai a le Afioga i le Minisita i vaega uma taitasi o le soifua maloloina, ae sili mo i latou o lo o galulue pea ma le faamaoni i le faatinoina o lo latou valaauina i so o se tulimanu o le atunuu o lo o ua tofi e galue ai. Matagaluega e, afai sa outou lototetele, tatou lototetele i le faatinoina o a tatou galuega i lenei tausaga, ona o le faatasi mai o le Atua, aisea tatou te le toe faafoi ai le viiga ma le faamanu i Lona Suafa, aua e lelei o Ia, e faavavau lava Lona alofa. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele. Ua tali faamanino le Afioga i le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota i le atunuu i nisi o faasea ua faaoo atu e nisi o itumalo laiti faatoa maea ona faataunuu a latou faiga palota laiti. I le faalauiloa lea e le Ofisa o Faiga Palota o suafa o i latou o lo o i luga o le lola palota ae le i faatinoa se latou palota. O le tulafono, e leai se mea i lalo o le Tulafono faasa ai le faalauiloa. Pau lava le mea i lalo o le Tulafono faasa, o le faailoa o le mea na e palota ai. A o le, o le, o le, o le Tulafono lena. E oo lava i le Ofisa Palota e le tilotilo i le mea sa palota ai le tagata. A o e leai se mea i lalo o le Tulafono e faapea e le faalauiloa ai ia suafa o tagata. O le agaga lava ia, ia o le taumafai ia oo mai se i talanoa ma le Ofisa po o le a le mafuaaga. E pei ona fai atu foi, ia o le a i ai lava le mafuaaga tatau ma talafeagai, ia e talia e le Ofisa. Afai ae e le i ai se mafuaaga taua foi lea, ia, ona o lea lava e avatu faasalalauga a le Ofisa, e tele foi seleni o lo o totogi i faasalalauga a le Ofisa e faailoa ai aso palota, ia ma tulaga ma fale palota. O feau lava na o lo o fai e le Ofisa i taimi uma foi e faailoa ai vaega ia. O suafa ua faalauiloa, o lo o mafai ona maua i luga o le lisi sa faamauina o tagata resitala. Maua uma lava i luga o le lisi, maua le lisi foi ia a tatou lea e ave i taimi e fai ai palota. Manatua la o lisi na, ia aua e palota loa tagata, ia o le matou system lea e i ai, palota loa tagata la ua kolosi e le system le igoa o la ua uma ona palota. Ia o le igoa uma e le i kolosia, ia ona print mai loa lea o tagata na e le i palota, e le i turn up e fai le palota i aso e faatino ai le palota. Na faailoa e le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, ua maea ona faaoo atu tusi e le aufaigaluega ia i latou sa le palota o le itumalo palota o Faleata 3 e tuuina atu i ai le 21 aso e tatau ona totogi mai ai a latou sala. Peitai na faailoa e le Komesina, na matuā tele ni faafitauli na fesagai ma le aufaigaluega a o molimoli atu ia tusi ia i latou e pei ona faalauiloa suafa. E tele fesili o loo fesiligia ai e nisi o Matagaluega a le Malo le leai o se paketi faasoasoa mo moli teuteu i le Kerisimasi o lenei foi tausaga e pei o tausaga ua mavae. O le taulaga i Apia sa tapu vaetasi mai ai maimoaga ma evaga a aiga i po taitasi e lata i le Kerisimasi i le tele o moli teuteu e pei foi ona vaaia i le fale o le NPF. O lenei tausaga, ua na o le lotoa a le Ekalesia Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata ai, ae ua le toe vaaia le taulaga e oo foi i luma maota o le Malo. A o nisi foi o manatu na faaalia, sa tatau lava ona teu faalelei moli sa faaaoga le tausaga talu ai, na tele seleni na faaalumia ai mo le isi tausaga faapena foi se isi tausaga. O le aso e amata ai polokalame o pesepesega o 13 aso o le Kerisimasi a le EFKS. Ae o le Aso Faraile, o le solo taavale masani a le Santa Claus a le kamupani telefoni a le Digicel, o le a avea ma polokalame e maua ai le agaga o le Kerisimasi o lenei tausaga 2023. O le $60 pepa a Samoa ua avea nei ma tupe faamanatu pito i maoae lona tulaga i lenei tausaga. Pei ona silafia le tupe pepa $60 lenei, na uluai tatalaina lona faaaogaina i le masina o Me o le tausaga lenei, e taualuga ai le tele o polokalame sa faamanatuina ai le 60 tausaga talu ona tutoatasi lo tatou Malo o Samoa. O le taua o le $60 lenei ona o lo o i ai le talaaga o le folauga a Samoa talu mai le 60 tausaga talu ai, mai pulega faakolone a isi atunuu. Na toe faamanatu e le Afioga i le Tamaitai Palemia le faamanatuina o lenei $60 pepa e i ai lona sootaga i le taua o tinā ma tamaitai. E tulaga ese le tatou tupe lenei ona o tamaitai o lea ua faailo ai. O au o lo o i ai lou ata, ia, ma le saini a le Minisita ma le Kovana e avea ai aloaia ia le tupe mo le tatou atunuu. Saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe, Lautimuia Afoa Uelese Vaai, o le aisilia i le $60 pepa lenei a Samoa, o se tasi lea o faalauiloa tele o lo tatou atunuu i isi atunuu o le lalolagi. O tala fou ia mo lenei ogatotonu o le vaiaso, manuia Samoa, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao o le aso 13 o Tesema 2023. E $3 piliona o lo o nofo aitalafu ai le Te Whatu Ora i le aufaitofa o le soifua maloloina, o fomai ma le aufaigaluega, ona o le sese o le fuafuaga o aso malolo faapea aso malolo faaletausaga e le i faaaogaina, pei ona faaalia i lipoti a le Te Whatu Ora faaletausaga ua faailoaina mai mo le taimi muamua. Na lipotia e oo mai le faaiuga o Iuni e lata i le $1.2 piliona le faitau aofa'i o le faatupega o aso malolo e le i faaaogaina, silia lea ma le $16,000 a le tagata e toatasi, mai le aufaigaluega e 72,594. Na faaalia e Sarah Dalton o le Faatonu-sili e nafa ma le faiga o totogi, e toatele fomai e le i mafai ona ave aso malolo ona o le toalaiti o fomai i lenei tausaga. O le taimi nei e tusa ma le 270,000 tagata faigaluega tuai, ma i latou o lo o faapea ona faigaluega pea i le auaunaga i le taimi nei o lo o nofo aitalafu ai le Te Whatu Ora. Na tali vavasa manaia Winston Peters i tuuaiga na faalumaina ai ia i le toe faaaogaina mai lea e faipule o le Itu Agai o ni faamatalaga a Peters na fai a o saofai ai i le paeaiga ua mavae atu. O Peters o lo o avea ma Palemia Faaolioli o Niu Sila mo le taimi nei, a o malaga atu le Palemia Christopher Luxon i Ausetalia mo le faaauuga o lona alo. Na fesiligia e le isi taitai o le Green Marama Davidson se tasi o fesili na laga i le Palemene. pe tū i faamatalaga ma aiaiga faavae a lana faigamalo. Na ioeina e Peters, ma e tusa ai ma faamaoniga ma faamatalaga i le taimi na faia ai nisi o ana faamatalaga, ae a aliae mai ni faamatalaga fou po o ni faamaoniga, latou te faailoa mai lava e lē mafai ona taumau i ni upu ma faamatalaga tuai ina ne i pei o ni uiga faailoga lanu ma faailoga tagata. Na fesiligia Peters i le avea ai ma sui o Luxon, pe na te lagolagoina fuafuaga na malie ai le Sui Palemia Winston Peters, a o i ai le paeaiga ua mavae atu, na ia lagolagoina ai le puipuiga o le faasaina ona aumai o suauu ma kasa faalenatura i le 2018. Peitai, na tali Peters o lo o i ai fuafuaga alualu mamao a le Malo mo le lumanai. Na fesiligia e le Taitai o le Itu Agai, Chris Hipkins, pe e tū i le tāumauga o suiga o le Tulafono o Teugaoa i Atunuu Mamao, le Overseas Investment Act, e faatapula ai le faia o faaiuga e Minisitā mo le popolega ma le puipuiga o le Malo, ma pe na te mautinoa o le a lagolagoina e Vaega Faaupufai o le Faigamalo Soofaatasi. E le i tali manino Peters ae na ia tū malosi e puipui aiaiga faavae ma fuafuaga o lo o laualuga nei i le faigamalo. Na nanati atu tagata i Lower Hutt e faamamā mea na faaleagaina mai le asiosio na osofai ai le aai i le aoauli ananafi. E tele auala na lokaina ona o le tele o fale ma faleoloa na faaleagaina. Lipotia le tele o laau pauū, o taualuga o fale na o ese, faapea ma taavale na faaleagaina. Sa faaleagaina foi le ofisa a le faipule a le National i le Hutt, Chris Bishop, faapea le supamaketi a le New World ma le fale a le Salvation Army. Na taiti o ata i le fale faatalipasi i Lower Hutt, ae le i i ai se isi na afaina ai. E toalua tagata o lo o faataotolia i le falemai, o le toatasi o lo o i se tulaga tigaina mai le afā oso faafuasei na aafia ai Wellingtone i le aso ananafi. O le pō anapō na tuuina mai ai se lapataiga mo Hawke's Bay agai atu i le itu i Matu o Gisborne mo matagi malolosi. O le aso ananafi na fai ai le lauga faataupou a le tamaitai faipule 21 tausaga ia Hana Rawhiti Maipi Clark o le Te Pati Māori i le Palemene, ma o ia foi o le sui faipule pito i laitiiti i le Palemene talu mai le 1853. Ua silia nei ma le tausaga talu na auai Maipi Clark i se solo tetee i luma o le Maota Fono ae le i tausinio i le faiga palota. Na taua i lana lauga faataupou e faapea, ua osofaia lona lalolagi atoa mai tuli manu uma talu ona tulai mai le faigamalo soofaatasi. O lo o faamoemoe e tū malosi mo tagata Niu Sila aemaise tagata Māori ona ua amata ona tele le aafiaga mai polisi a le faigamalo soofaatasi a le National Act ma le New Zealand First. E 2 piliona tālā e mafai ona faasaoina mai i le tausaga na fautuaina ai e le Komisi mo le Suiga o le Tau le Malo. E le o i ai Niu Sila i se tulaga e ausia ai ona sini o le suiga o le tau e tusa ai ma se iloiloga fou, ma e ono toe faaopoopo ai le totogiga o le faitau miliona tālā i nisi tau faaopoopo o le Malo mo le suiga o le tau. Na lapataia mai le amataga o le tausaga, e lē lava aiaiga faavae a le atunuu mo le faaitiitia o kasa faamafanafana mo le paneta. Talu mai lea taimi, ua faaleaogaina e le Malo fou nisi o aiaiga faavae e aofia ai le faatupega o kamupani e aveesea coal boilers ma tau paū mo taavale eletise. O le tau mo aotelega atoa o kasa oona mai faatoaga ua faatuai seia oo i le faaiuga o le 2030. E tausaga atoa o lo o fuafua e tusia ai e le Malo fuafuaga faataatitia mo kasa oona ma aafiaga i suiga o le tau mo le 5 tausaga mai le 2026. Na lipotia le pau maualalo o le tau o le penisini i Whangarei i le aso ananafi, a o faamalosia ai le tauvaga i le va o pamu penisini ina ia faafetaui ai ma tau ua i ai nei. O le amataga o le tausaga nei na faia ai e le Komisi Suesue mo Fefaatauaiga se suesuega i pamu penisini i le eseesega o siitaga i a latou tau. E $2.58 le tau o le lita penisini 91 i Whangarei, pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila i le aso ananafi, faatusa i le $3.16 i le lita i le tele o pamu penisini i le faaiuga o Setema. O le 2022 na faatau atu ai le pamu penisini a le GAL i se kamupani Ausetalia, lea na amata toe siitia ai i luga le tau o a latou penisini. Ua fautuaina e le Pharmac e ono mafai ona faatupe e le kamupani fualaau o le kanesa, le ribociclib ma le midostaurin, o se taimi lata mai e mafai ai e tagata e maua i le kanesa o le susu ma le kanesa i le toto ona maua fua fualaau e faaopoopo ma umi ai le soifua a o feagai ma mafatiaga o le kanesa. E toe tasi le laasaga o totoe ona faamaonia lea e le Pharmac o le faatupega o ia fualaau auā tagata lautele. O ia fualaau o lo o mafai ona maua e tagata i Niu Sila i le silia ma le $1,000 le tau o le fualaau e tasi. A maea iloiloga ma faamaonia le faatupega, o le a mafai ona amata maua mai i le masina o Iulai o le tausaga fou. Ua manumalo se ulugalii Hamiltone iā Ron ma Kath Cronin Lampe i le faamasinoga na faagasolo mai i le 12 tausaga i lalo o le Tulafono i se mataupu faasaga agai i le aoga ma le komiti faafoe a le Melville High School i Hamiltone. O Ron ma Kath na faigaluega i le aoga e fesoasoani i faafitauli o le mafaufau mo tamaiti aoga po o counsellors mo talavou tai 15 ma le tai 16 tausaga mai le 1996, 1997 seia oo i le faaiuga o le 2011 ina ua faamavae mai i le aoga. Mai le taimi o faigaluega le ulugalii, e oo atu i le 32 tagata maliliu mai i aiga, tamaiti aoga ma le lautele o le pitonuu ona o le tele o faafitauli i le mafaufau. E aofia ai le pule i le ola o talavou ma se tasi o faiaoga i le aoga, ma se tinā na pule le ola ina ua maliu lona toalua. O isi faalavelave e le i fuafuaina, e aofia ai talavou e lavevea i taavale, faaoo maliu se tasi o talavou i le isi tamaitiiti aoga, o se tamaitiiti aoga na taia i se uila a o savali atu i le aoga, ma tamaiti e maliliu mai i faamai. Na faamalosia e le aoga le tatau ona fesoasoani o le ulugalii i tamaiti ma faiaoga. E ui ina le gafatia e le ulugalii le toatele o tamaiti e sulufai atu mo se fesoasoani. O ia faafitauli uma na mafua ai ona aafia o la soifua maloloina o le mafaufau ma mafatiaga o le faanoanoaga loloto, ma e le i mafai ona toe taliu e faigaluega i le 2012. Na ave la la tusi i le Komiti Faafoe o le Aoga i le lē lelei o le faatinoga o galuega, aemaise le soifua maloloina ma le saogalemu o le aufaigaluega a o feagai ai ma mafatiaga. E le i taliaina foi e le ACC le talosaga a le ulugalii ina ua le mafai ona faigaluega ona o le telē o aafiaga i mafaufau. Peitai, na lau le iuga o le faamasinoga i le va o le ulugalii ma le aoga i le aso ananafi, ma manumalo ai Ron ma Kath. Faatonuina le aoga e totogi atu le $1.79 miliona tālā mo totogi na le mafai ona la maua i le taimi o malōlō, totogi o le la fale nofo mau totogi, o talavai ma isi, ma e tatau ona oo atu i le aso 20 o le masina nei ua maea ona totogiina atu. O le 44% o tagata Niu Sila o lo o fuafua e laitiiti tupe faaalu mo lenei Kerisimasi, pei ona lipotia i suesuega fou a le Westpac. E na o le 16% o lo o fuafua e siitia tupe faaalu, ma le toatele o lo o tutusa lava le tupe na faaalu i le tausaga talu ai ma le tausaga nei. Na faaalia e Ben o se tasi o tagata faatau i luga le Leitio Niu Sila e faapea, ua taugatā ma siitia le tau o le soifuaga, ua le gafatia foi ona o e tafafao mo aso fiafia. O le tau e totogi mo le mokesi ua siitia e tusa ma le $12,000 ua faaopoopo i le tausaga. Na masani ona gafatia le faatauga o meaalofa tailua pe taitolu a le fanau, peitai, o lenei tausaga na o le taitasi ua mafai ona faatau fua i le faasoa. O le talitonuga o isi, o le Kerisimasi e mo mafutaga a aiga, ae le mo ni tupe ma meaalofa. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. faasilasilaga mo alo ma tama fanau a Levi ma Alamutu Saleimoa o lo o aumau i Wellingtone, Niu Sila. E muamua ona matou faatulou Samoa i ou paia sautua fafafa, o le a taoto faai'a o tai loloto e le gafataulima e so matou faatauvaa. E popo'e le taofi, ne i sosopo manuvale i le fogatia, a o faapito augafa se talosaga mo alo ma tama fanau a lenei afioaga, o Suli ma Feoi o Levi ma Alamutu, faapea ni o'u paolo maualuluga i totonu o le laumua i Wellingtone. O le paia lava lea, auā le susu ai o alo o Malietoa, le paia i le aiga Sa Tilialo, le mamalu i le Faletolu ma le Gautaala, ma le fetalaiga ia Luatua. Ae faigata foi le aoao tetele i lou itumalo ia Saleimoa, o le paia e faasino i le afifio ai o aiga e tolu, le Maopu, alo o Sina ma alo o Malietoa, alaalatai Luatua ma lona Gautaala. Mamalu mai oe le Faletolu. Ua manatu o le a le toe faloina le afa loloa pe lalafo foi o le savili a o taoto le aupeau. O le a le taina foi i tua ma tala le tili, auā ua talanai utouto le tutaga le vaaloa, ae ua seu foi le fua o alii ae ua faalepa le foe ma mapu i le toa, e pei o le mua o alofaga. E le o toe po lou silafia i le gase a Malo o lo o fesagai nei ma si o tatou nuu. O lea ua talosagaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, alo ma tama fanau o Levi ma Alamutu, o lo o nopiai ma faamautu i totonu o le laumua i Wellingtone, e aofia ai Porirua, o le Hutt Valley, faapea le taulaga i Wellingtone, ma ona nuu tuaoi uma i le laumua. Ua manaomia sa tatou feiloaiga se i faasoa ma soalaupule le faatalaauula mai o si o tatou nuu mo se fesoasoani. Ua ou manatua i lenei ituaso le maota o le tamaitai o Nafanua, o ala o manu e le uia. Lo'u nuu pele, e faatauvaa le auauna, ae aumaia lea maota tatou te feiloai ai a o taumatimati so tatou sao mo si o tatou nuu. So o se nuu e taape potopoto, o se nuu manuia. O lea ua talosaga atu ai ma le agaga faaaloalo tele i sou avanoa tatou te feiloai ai i le aso, nofoaga ma le taimi e pei ona taua i lalo. Aso o le feiloaiga, o le Aso Tofi, 14 o Tesema 2023. Nofoaga e faia ai, EFKS Lower Hutt, 33 Mitchell Street, Epuni, Lower Hutt, Wellingtone. Taimi, o le 6 i le afiafi. Faamoemoe o le a tatou feiloai ai i le aso, a o tu mai i lagī le lagaali a le tama faigā i lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai, sainia e Umu i le Tainafi le Tuamasaga, Umu Pati Muaau, o le sui o le Komiti faapea Alii ma Faipule Levi ma Alamutu Saleimoa. Mo nisi faamatalaga, faamolemole faafesootai Umu Pati Muaau i le telefoni 027 494 3938, 027 494 3938. Le isi tatu faasisilaga, faasisilaga o le liki volipolo a le mafutaga faifeau soofaatasi Hutt Valley. I le ava tele ma le faaaloalo e valaau atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu e fia faaulu mai se latou au i le liki volipolo po o le Fun Family Volleyball Tournament a le mafutaga faifeau soofaatasi i le Hutt Valley. Ua tatala aloaia nei le resitalaina o au, o au uma e fia auai mai i lea faamoemoe, ma o le a faatinoina lea i le aso Faraile nei, aso aso 12 ma, ma le aso Toonai 13 o Ianuari. Faamalulu atu, faatinoina lea i le aso Faraile o le aso 12 ma le aso Toonai aso 13 o Ianuari le 2024 o le tausaga fou i le gym a le Kolisi o Wainuiomata High School. Ma e faagataina le resitalaina o au uma e fia auai i le aso Lulu o Tesema. E le o mautū mai le, le le numera o le aso pa o le aso Lulu o Tesema 2023, ma e ave lava le faamuamua i au e vave ona resitala mai. Mo nisi faamatalaga, text mai le numera 021 0866 5019, 021 0866 5019. Faafetai. Sainia e le Failautusi, Reverend Anetere Asao. O le o lo o faamamafa mai e le taliaina, e le taliaina se valaau po se call ae moomia lau, lou text po le lafo o le feau tusitusia ia ona o le pisi e susuga i le faafeagaiga. Faafetai. O le isi faasisilaga, o le faasisilaga mo le Aoga Tapolo Samoa i Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy. I le ava ma le faaaloalo tele e valaau atu ai i alo ma fanau uma o le tatou Aoga Tapolo Samoa i Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy. O le a faataunuuina le tatou Fun Day po o le tatou aso taalo mo alo ma fanau uma o le Academy i le aso Tofi o le vaiaso fou, aso 21 o Tesema i le Aotea Lagoon i Porirua. O le auga o le faamoemoe ina ia patipatia ai taumafaiga a nai fanau ma faafetaia ai le alofa o le Atua ua faaiuina lenei tausaga. E amatalia le faamoemoe po o le Fun Day i le itula e 10 i le taeao seia paia le itula e 1. Potopoto i le vaega o lo o i ai le splash pad po o le vaitaele mo i le lagoon i le toe kuata i le 10 po o le 9:45 i le taeao. E talosaga atu ia tauaao mai lau meat po o le sosisi e fiafia ai lou alo mo le tatou barbecue. Mo fanau e fuafua e fia faaaogaina le splash pad manatua mai le solo taele tulou ia ma ofu e sui ai pe a maea. Mo nisi faamatalaga asiasi i luga i le tatou upega tafailagi o le Facebook, le Wellington Samoa Golf Academy Inc. pe faafesootai le numera 020 404 19373, 020 404 19373. Faafetai sainia e le Aoga Tapolo Samoa i Wellingtone i lalo o le faamalumaluga a le siufofoga o le laumua. Nisi na o faasisilaga manatua le tatou faamoemoe lea a le Aoga Tapolo Samoa i le Aso Tofi o le vaiaso fou fa, e Faamanatu atu i nai matua ma aiga, tāua lou auai e vaai ia, ia lou alo. Malo faafetai. O nisi na o tatou faasilasilaga lelei taimi o le taeao i le faafofoga mai o le tatou atunuu, lea ua toe 27 minute e toe nei ona tali o le itula e 10. Tali itula e 10, ia o le polokalame o le ato fevailiai, ia e le gata foi i le polokalame o le moli o le ava. Toe auina atu le polokalame na i le itula e 11 i le taeao nei. Momoli faafetai i le tatou atunuu, ia manatua tulaga masani ia o a fualaau, ia aemaise foi nai vaega ia o tulaga o appointment a nai o tatou matua matutua i lenei aso, ia e le mafai lava ona tuua lena vaega e taulogologo atu pea ma logologo puialii le tatou atunuu i vaega nei. O le ua matau atu le tuafafine Ana i le, i le toe faafoi mai ai i le faigamalo lea o le, o le $5 o le, o le talavai. Ia, ua toe faailoa mai ai foi e latou o lo o gafa ma le tulaga ia o le, o le, o le faatauga o talavai ma vaega faapena, le faatupulaia foi lele o le tulaga foi lele o tagata ua le toe agai atu e faia tulaga ia o le faatauga mai o latou, ia pe tapiki mai latou vaega le. Manatua le faafitauli lava lea e tapisa atu ai foi le susuga ia Tasi ma Tufue i lea aso, ia tatou omai foi taua ia e taulogologo atu foi e tapiki tulaga fualaau. E pei la o lea ua avea le toe faafoi mai o le $5 lea, ia ma mea ua la matua Faatuatugatā foi ona. Faatuatugatā ai tagata e toe faatau. O vaega foi lea Mario o le a, o le isi tupe faaopoopo lea tatou. Aua manatua a faapea nei e, e fax mai pe e le masini mai le, le pepa talavai mai o le fomai agai i le pharmacy, pe $5 ea pe $3 foi le, le totogi totogi i le falemai e fax mai le fualaau. Faaopoopo ai la ma le $5 lea na aveese ai lea la toe faaopoopo la, la toe faatumau le $5. Ia, ou te iloa Murray a faapea la o tagata foi le tolu fualaau e inu, lea e alu e piki mai fualaau, te le iloa pe la pe lima, oi leai e tasi le prescription, tasi le $5 a. Ae vaai lea a faapea e toatolu tagata o le aiga e eseese uma talavai, $15 pe a faapea. Ae toe alu foi mai lau repeat e toe te pe i se fesuiaiga i le vaega lea pe tatau ona leai se tupe e totogia pe a toe alu e aumai le repeat a. O vaega na lea ua toe faa tulai mai e le faigamalo fou lea. Ia manatua le faigamalo a le Leipa lea na aveesea ai le tulaga o le $5 lena. Ia lea ua toe faafo'i mai e le Vaega Faaupufai a le National Act ma le New Zealand First o lo o tu i le foe o le faigamalo. E le o aafia la nai o tatou tagata matutua lea i le Super Gold Card. Moni. Ia ma latou o lo o i ai le Community Services Card o lo o i ai lava pea le faamama-avega lena. Ia mo le loaloa o le atunuu, ia na la ua faaopoopo le $5. O vaega na e tatau ona logologo pea i ai le tatou atunuu mataala ai. Ia ae o le tulaga lava ia o le soifua maloloina, e tatau lava ona faataua. Aua ne i o tatou faatutugata i vaega nei, se o e tapiki tulaga o fualaau, ia aemaise talavai, ia aoga mo le soifua maloloina. Ou te iloa e tatou lava tagata aemaise talavai nei tatou tama ma tinā matutua Mari ou te iloa o le a agai lava i latou o lo o tausia foi tatou matua e ia, aemaise matua foi e le i oo i le vaega penisione, ia, ou te iloa e o a latou e piki aua e faigata ia, e moomia lava le fualaau pe faapea e maua ai gasegase tumau. Maria o ta i ai pea i le vaega lea o le soifua maloloina, e i ai ia le tala lea na avatu a se tasi le gasegase o le kanisa, o le gasegase o le kanisa o le susu ma le kanisa o le toto, lea o le a mafai ona ona maua faatupe e le PHARMAC ia ana fualaau na e lua ia mo tagata i Niu Sila, aua lea o lo o faatau fai mai e tai silia ma le tai $1,000 le tau o fualaau ia mo le kanisa o le susu ma le kanisa o le toto i le taimi nei. A lea la o le a subsidise pe faatupe e le PHARMAC, tele lea faamama-avega mo nai tagata foi e maua foi i lea, e ese le faigata foi o lea gasegase Murray. Tatou talanoa i le kanesa, ia e ese foi lava tulaga foi ia o, a, o le faigata o tulaga o, o le treatment ia po o tulaga togafitiga o vaega nei. Ia, e ta te mafaufau lava foi lele pe aisea e taugata ai nei mea o, o, o togafitiga, treatment. Pe a e mafaufau i le, i le faigata ma le tuga o le, le ogaoga o tulaga o, o faigata o lo o, nei, o, o lo o feagai ma nei o tatou tagata. Le gata o le kanesa o le susu, o le kanesa i le toto. Ia, a, e vaavaai la i kamupani nei ma pisinisi ia la e maua latou tupe. Tusa o, o tagata nei fai pisinisi nei la e, a, pei e te mafaufau ai, pe aisea e taugata ai le a, taumafaiga o le, o le, o le, o le soifua o le tagata. Ia, e, e taua tele le, le, le vaega ua laa ai le PHARMAC, faatupe vaega nei. A, ia, o le ua i ai la fualaau nei ma vaega nei. Ia, faafetai. Ia talosia e i ai se aoga mo nei tagata. Ou te iloa e i ai nei tagata o le tatou atunuu o lo o aafia i le kanesa o le susu ma kanesa o le toto. Taua ia o le tatou faaaogaina o nei vaega. Lea ua laa le faigamalo ma le PHARMAC faatupe vaega nei. Ia aua e le taugofie. A mafaufau i le tele o isi togafitiga ma fualaau lele e oo mai i le taimi lenei la e finau lava nei tagata e aumai i luga o alaata i le news. Faamatala mai lea tala ua fia tausaga, 10 o finau pe. Ia, a o le soifua le ola o le tagata na la e, tusa la e, mamafa le mafaufau o le tagata la e lamatia le soifua ma le ola, ia ae pei e faigata ai. O isi tagata e maliliu lava o lo o e le o mafai ona gafatia le tau o fualaau, aemaise lava ia gasegase nei e faigata ona ona saili le togafitiga. Ia ae pei o sala foi lea faafiafiaina foi mo nai aiga foi o lo o faafofoga mai, aua tasi lea gasegase Mari ese le taatele i nai tatou tagata. Ae o nisi na o tala mai le soifua maloloina. Manaia, manaia. O lo o maua le avanoa i lenei taeao pe a e fia faasoa mai tulaga fakaofe. Faaauau le tatou faasoa i lenei taimi o le taeao. Ato fevailiai i nai minute muamua. Ae o le a tatou o sina musika. Faafiafiaga foi o lenei taimi o le taeao mai le susuga ia Talalelei Matau ia ma le pesepesega lenei We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a. Ia, ona lea ua i ai le tatou valaau i luga o le laina, talofa, faatalofa atu le tootoo. Talofa lava ia ua susuga i lenei taeao fou i matagofie le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua manuia atu oe le tinā, malo le soifua. Ia, faapena foi ia te oulua, malo lava le soifua mo lenei aso fou. Tai. Ia, ae ou te, ou te fia talanoa atu muamua i le, le mea lea na oso ananafi. Manaia. Manaia. I le, i le pa lea na oso mai ananafi. Ia. Tusa o au, o au e oso mai le, le mea na ananafi, o la te i, i, o au i Kiupeni. Ah. O la te saofai i totonu o le taavale na alu atu si au tama e faatau mai se ma kofe. Ia, ona o, na na ou vaai atu lava, tilotilo atu i luga le lagi, o fai atu la lau tala i lau tama, Oka, e iu mai e se mea la tupu. Ae fai mai lana tala i te au, e a mama, vaai, ua ululi atoa mai le lagi. Tilotilo i luga i mea mea o cloud mea o ao, ua ululi pe iu mai e se mea la tupu. Ia, ua pogisa atoa foi le mea a lea sa susulu malosi le la. Moni. Ia, na sau ala ia ma saofai fai atu, saofai, sa faatali pe se mea la tupu, ua ai foi la i ai. O ou tilotilo atu loa, tulou foi le faafofoga, a a ou manatua loa, ua mamano manaia lau tagamea i fafo. Na ona ou tago atu lava i le telefoni vili mai le fale i si matou si ou toalua o fai atu, tamoe i fafo, alu e ao uma lava mea la ua mamago uma lea, e i ai le mea lea ua pogisa atoa le mea lea ou te vaai au ia i ai, tai tilotilo i ai, ia alu loa, ia fai atu loa lau tama, sau, sau, e le i leva lava na uma ona fai lau tala, o fai atu loa, oi, lea ua, ua toulu mai, au vaai atu i le toulu mai e le timu lea o sau, e matamata tetele a. Ia. Faapea la au ia, se timu aisa, lou vaai atu i le mata tetele mai, le i leva lava na sau a ou vaai atu loa i le sau o le mea na le matagi ua aumai e le timu, avatu e le matagi le timu, a ou vaai atu i le o taavale, pei ua amata alu atu lava le isi taavale toeitiiti soa, aua o lea ua matuai, ua e tiga na matua alu le atoa le salu timu ia ua, ua gata, ae matuai le tutū lava le alu le salu timu i le mea lea ua oso mai. O, ou tago atu loa ua ou vaai atu, ua ma, la ma poloka, na ona ou tago atu lava faaola ma le ma taavale ma o loa i le isi pito, na ona ou fai atu lava i lau tama, Ia, ta oso i lalo i, ia, na ma omai lava vaai lalo o le fale tele lava na i ai kapata. Te vaai mai, o la ua oso ana i ai le tamaloa Tusi Paka tūtū ai. O oso loa i ai i nā lau taavale. Na ona ou oso atu lava faatū loa i ina i lalo o le fale na. Oso mai loa tamaloa fai mai ua sao lau mate le oso atu i o, ae oso atu ma le isi fafine ma lana taavale. Ou fai atu loa, te le iloa o le matua faafuasei lava na tupu le mea lea lea ua oso mai, lea ua oso mai. Ia, na matou tutū lava laia i lalo i ina e faatali, ae fai mai le tala a tamaloa ia au, Oh, tele tele lava mea e fai e tagata ae fai loa mea e fai e le Atua, God, ia, e le mafai e tagata na taofi mea faapenei. A, ia, na ou fai atu loa le tamaloa, Oi, ia God bless you, malo e sao lava oe, faapenei lava lau tala i oe, palagi se tamaloa e matua, Tusi Paka. Ia, na uma loa laia ou toe vaai atu loa ua tau tea mai, ou oso loa ua ou manatua si au grandson la i le aoga, ou oso mai ae tatagi lau telefoni, a ou tago atu, o lau fanau la na o i o i Saina, la e sau ai le call fai mai, ou te oso i le fale aoga la ua taofi uma tamaiti, le mafai na o i fafo, ou te oso i ai si ana tama. Ia ou fai atu, lea ua alu taavale, lea ua alu, tuu loa, lea ua alu i luga, lea la ua alu ai i o. Ou sau loa ou alu ou faatu i le fale aoga, te alu atu, ua tumu mai ia matua ua o atu i ai e piki fanau. Ia ou alu atu loa piki mai le fanau, ma drop ai ma nai nisi tamaiti palagi i latou aiga. Talofa. A ou foi mai loa i le fale, ou sau loa ou fai atu loa, Tafiola e, le mea lea, ae oso mai lau tama lea, lau grandson, ua fefe a, ua tete, fai mai ua fefe a. Ia ou fai atu loa, matua ese lava le mea lea na oso mai anei, lea na matuai susulu malosi le la, ae te'i lava ua faafuasei na, pei ua vaai le oso o le mafuie lea na oso i Christchurch, lea na faafuasei lava na sau i le aoauli 12. Malie. La lava te vaai atu i ai, ae pau ae le laau lavea ai se tamaloa pasi la i luga o le auala. Faapena uma lava le mea lea na oso ananafi. O i Kiupeni ma i inei i le vai mea le matou te i ai i Strathmore, matua malosi ai lava le sau a le a le anafi o le matagi lea na sau. Ae fai mai le tala a le isi tamaloa e agai atu i le airport, alu atu ai agai o i le mea lea na. Ia o lau tala atu na i le mea lea na oso mai anafi i fafo se i na oso mai le mea lea na faatautau mai ai tatou ae na toe pule alofa lava le Atua na toe oo atu lava i le afiafi ua toe susulu mai le mata o le la i le alofa ma le agalelei o le Atua a. Ia o lau faasoa na muamua i le mea na, a lea se o faasoa i le fagaofe. Ia o le mea foi na le faga o le mea na fagaofe Samoa ia na e pei foi ona saunoa ia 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 le ia faletua ia Ana. Ia na ou ola mai foi ou laiti ma ou tilotilo e pāpā e tuua mai le lotu, ia ua matua faalogo atu le taalili mai o le pā mea o fagaofe a. Ia a le mea foi la lena e faasoso ese uma lava tamaiti i te ua lavea ai se isi. Pei a maua loa le fagaofe lena aiga, ia na iloa loa laia o le Kilisimasi. Ia, a na vaitaimi, ia, e na o le tilotilo atu lava i ai ae o lava e ua iloa fai fagaofe e o e faapa. Ae o le faasoa atu na na ou iloa mai ai au le fagaofe o ou laitiiti. Tai lava tinā. Samoa. Faafetai mo lau faasoa. Io, a lau faasoa i mea ia o meaalofa. Ia. I a oo nei la o faapea, o lau faasoa i ai ia te au ia, na ou faia lava meaalofa o laiti mai nai au fanau uma na oo loa ia ua fai au grandchildren, laiti lava, ae te tago lava la faatau i ai meaalofa, aua la e laiti. Oo loa laia lea ua faasolo lea ua matutua, ia, o faapea loa au a ia, te le toe faatau ai ni mea. Ia, na ona ou tago lava, a oo i le aso Kerisimasi pe fai matou, na ona ou tago lava aumai le card, tusi ai ou alofaaga i ai, ia ou tago lava ave i ai pe $20 e tuu ai i totonu, ia pe 10, po o le a, ia o le mea lava lena e ia o le mea lena e te alu faatau ai se mea e te manao ai. Fai mai, ma, Nana, small fat, ia, small and good for nothing. E sili atu le i ai lo le leai, ia talie laia si au fanau. Ia, ae i ai la si au grandchildren laitiiti, pau lava la na ou te tago lava au ia faatau i ai se mea e manao ai aua la e laitiiti, la e na o le 5 ona tausaga. Ia, a o le auvaega lea ua matutua, ia, ua ou fai atu loa i ai, a tele lava tupe a Nana, ia ua faatele atu foi le meaalofa, ae a laitiiti, ia ua laitiiti atu foi. Ia, o le mea lena o lea ou te fai ai ia au ia nai au grandchildren, pe a oo mai aso faapea. Ae ou te le fia alu tele i te faleoloa i aso faapenei. Ua tiga ona ou le manao i se mea, ae ou te oo loa i totonu o le faleoloa, ia, leai ni upu ua ou alu lava lau mai lea mea ma lea mea ma lea mea. Ia ona ou sau loa laia. Ae sili ai lava le aua ou te alu i le faleoloa, aua ou alu loa, ia ua ou manao loa. Ae a ou nofo lava, na o le pau lava le mea, o alu inu sau iputi, ia ona ou sau laia i le fale o malolo. Malie manaia matagofie lau faasoa. Sao lelei. Faamanuia atu foi le Atua, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou tinā. Faamanuia le Atua ia te oulua, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faafetai, manuia lenei aso. Ia, fa soifua, fa soifua. Malie faasoa tinā ia, ia i lenei taeao. Malie o faamatala mai foi isi tulaga na oo ai foi ia ia i tulaga i le aso I le aso ananafi. Ia i tulaga o le uiga o le tau. Talofa le valaau, malo le soifua. Ia, soifua manuia Mary ma, ma le tuafafine ia Ana. Talofa. Malo soifua lenei taeao fou. Moni. O a mai lenei taeao? E matagofie mea uma i le agalelei o le Atua. Ia le Alii. E, na ou vili atu, ia i avatu foi se faasoa i le mo le fanaofe. Ia, manaia. Ona, o au nei ua o lea ua savali lou ono, ono ono, mai lou laitiiti mai. Nei mea o fanaofe. Ia, sa, sa maua fua sa e alu lava oe ia sa mai le ofe e sau fai lau fagaofe. Ae na alu alu, faatau i le maketi. Oh. Ae na faatau le se tau taugofie tai, pe tai $5 i le fagaofe. Ae na alu alu lava, ua oo lava i le $10. Ua o le tasi lena o auala sa maua ai seleni foi a tagata i na vaitau, ona ua, ua amata ona popular le fagaofe i Samoa. Ua, ua fiafia foi la i ai tamaiti. Moni. Ona, ona tau le faatau alo foi lea o faga fakapāpā a Saina, a foi e faleoloa, ae ua fiafia e o i le maketi faatau mai le fanaofe. Sole. Ae, ae o le mea la e tupu, e faatau le fanaofe, ia, na omai loa laia aumai tutu i le fale le fanaofe, e le faataua e le toeaina se talasigi ona e le manao, e le o le upu a le toeaina e le o le taimi nei faapa ai. Oh. E, o le po le aso Kerisimasi, e tuua loa le lotu le afiafi, ia, o le isi ua ua leva ona nofo i faavevela le fagaofe. Ia, o lena faavevelaga o le fagaofe, e uma ifo, ia, ua matua mu uma le sope le muaulu ma fulufulumasi, ona o le taimi, o le taimi lena e le pa le fagaofe na le na tele lava ina backfire mai luga i le mea e le utu atu ai le kerosene. Ia, ae a oo loa la ina vevela le fanaofe, o e matua le ua alualu foi la, ia ua tauau ai foi na na oo i se isi tulaga ua fai ai ia tauga foi ia le isi fale i le isi fale. Ua tuu i ai mo mea o le atigi ipu i luma o le fale. E uma loa ona feula le afaapa, tuu loa i ai ma le atigi ipu po o se atigi apa i le gutu o le fagaofe ae faapa. Ae a lavea ai la tagata, o le matua tigaina lava le le tino, ia le se mea o le tino e tau ai, ia mea na. O le mea na na oo ai ai nei mea o fanaofe i aso ia na ala ai ana faifai faasa. Ua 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 oo faapa i le faapa i talage o le auala, a o le mea la na tupu, e feula feula e latalata mai loa se taavale tuu i ai se se atigi ipu, se atigi apa, po o le a lava se mea i luma o le gutu o le fanaofe, ona faapa loa lea. E e pa e e tae lava le tioata o le taavale. Ia, e tu e tu mai le taavale, ua leai se mea toe o le mea lea ola atu ai le le moli lea na na faga ai le fagaofe, ua leai ma se isi. Ua alu e tuli. Ona ona oo loa lea ina aiaia i le Tulafono na na Tulafono a le Malo. E masalo e salo e le se Tulafono a le Malo ua afaina ai leoleo. E faapa le fanaofe, ae latalata loa i le auala sau loa le leoleo taofi lou fanaofe. E e lipoti e le tagata. Ia, ae manaia, e manaia ae sa sa tele foi tupe a tagata i latou fanua foi e tele ai le ofe fiti. Aua e pei o le pau lena o le ofe e lelei i le faia o le fagaofe i aso ia, o le ofe fiti. Ia, ua la, la ofe lapopoa. Ia, na oo, na oo foi le maemaea o tagata i lenei mea o le fanaofe paipa. Le paipa foi lele ae tipitipi ae uelo i ai mo isi fasiua mea na e faapu tai pei o se poga se fanaofe. O le paipa. Ia, e sili atu lava la le pa o le faga na. Pei o le Ae e afaina ai, e oo lava i le taimi nei, o lo o ua toatele tagata le aulaiti e sa faafagaofe i le taimi na, lea ua ta feiloai ai i le taimi nei, ua faalelelei le faalogo. Oi sole, i, sao. O le mea na lea ua ona ou fetaui i le isi aualii faapapafanaofe ia matou, le isi alii e fai, sa fai lana fanaofe paipa, ua faalelelei le faalogo. Ona o le pa o le mea lea o le fanaofe paipa, ana ma o le pei o e pa o le fanafanua, pei o e faalogo i le pa o le fana le faapapa 21 a Wellington i tai pe a omai malo. Le pa o le fana na. E le matua leotele lava. A a fai sau fanaofe paipa i nei po i le ua e faapa i le po taaligoa e lagona mai lava i Lower Hutt. E lagona mai foi i o i o Johnsonville me pe a oo ina taaligoligoa le po ae faapa ona e leotele. Le la o le afu la lena o le fagaofe, mea lea o le leaga foi lena o le fagaofe. Malie. O le leai o ni fulufulu o le muaau, o mata, toe faaletonu ai ma taliga aua foi manatua ia tai pei o aso nei, ua ta vaai i palagi a o e faaaoga le moavao tulou. E tuu mea i taliga e tali ai le ū tetele o masini foi ia moavao. O po o a se masini e faaaoga e tuu lava mea i taliga. Ia a lau fanaofe i aso ia, e leai ni mea. Ae ae pa e talagi o le taliga le le fanaofe. Ia lea la ua oo i le taimi nei, ua leo toe fiafia i le fanaofe, a ua faaletonu ai lava ma le faalogo latou. E o le lelei lena o le fanaofe i aso ia sa fai fiafia i ai tupulaga. Ae o le leaga la mo le aso nei, lea ua faaletonu faalogo. Ia, ae o lau faasoa foi i le, manaia foi le lua faasoa i mea ia o meaalofa o le Kerisimasi. O, o au lava ia ma lau faatau meaalofa i mea nei o Kerisimasi. Ia. I lau fanau, a o laiti lau fanau. E tuu lea ua tuua le aoga, ona ou sauni loa laia e faatau o le po o le seevae aoga o le tausaga fou, o le ofutino e aoga i le tausaga fou, o le toniga e Polilua College sa aoga ai lou afine i le tausaga fou. E a ifo le aoga, o lau meaalofa lena Kerisimasi e tatala ai fona le afifi, o lau toniga lena mo le aoga i le tausaga fou. Manaia. Manaia tele. E le, o te lau lava lea fai meaalofa. Te fai meaalofa i le i se mea e ae mai ia le tausaga fou. E, ma, e, ma, e manatua ai pea le Kerisimasi o lenei tausaga ua le atea. E la ua oo mai le taimi lenei, ua le se tasi lou atai i le aoga i tai i St. Pat's. Ia, ua, ua uma uma lau fanau. Ia, e la ua fai atu loa, fai tatou Christmas, secret Christmas. I, manaia. E le, e le, e iloa e seia le tagata ia le tagata o la e fai meaalofa ai, aua le toe fai meaalofa faalauikele. E seia po o ai lava tagata na e te seiina faatau e oe le meaalofa na e te iloa e manao i ai le tagata le la. Ia le tulaga la lea lea ua fai nei e le matou aiga, lea ua 3 tausaga talu nei na fai, ua fiafia uma ai, ua e uma loa le lotu, ia tau faainu le ti taeao, ia talai loa le laau kerisimasi lea, ia tu lava le tagata e ona, ia valaau, oi o au lea na seia pai, o au na seia pai, ia ae tele lava la o sevae, o mitiafu, o fuae, o mea faapena e tele lava na fai ai ia meaalofa a le matou aiga. E le soona faataua ni mea foi. E pule lava tagata i lana meaalofa, ia ae ua uma ona latou iloa, o le meaalofa e faaaoga i le tausaga fou, o le meaalofa sili ia. Manaia. Ia, a o le meaalofa sili lava, o le fiafia faatasi. Manaia. O le fai Kerisimasi faatasi ma matua ma fanau, faafoi le viiga i le Atua ina ua aulia le Kerisimasi o lea tausaga ma lea tausaga. Ia le foi la la te sau lenei tausaga, ia o le tatalo i le Atua, ia e faapena ona maua se Kerisimasi fiafia ma le fanau i lenei tausaga, ia aemaise e faalogologo atu pea i oulua siufofoga malie. Faafetai, faafetai le lua galuega, viia le Alii, faamanuia tele le Atua ia te oulua. Ia, ia ou ola i le alofa o le Alii. Amene. Faafetai lava ia te oe le tama, manuia foi le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, faapena foi, manuia tele le tausaga fou ia te oe Mary ma nai ou matua. Pena foi ia le ia tuafine ia Ana ia ma si ona aiga ma si fanau. Ia faamanuia tele le Atua ia oulua aiga, faafetai. Tai lava. Faafetai lava tama, manuia lenei aso, soifua ia. Soifua ia. Manaia faasoa le tama, tuafine. So le aotelega lea o le ta mataupu lea ua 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 O le ua o le aoaoga lena, Moni. ta tautala i lenei aso. O manaia o le faamatalaina o le fagaofe, ia o tulaga uma na i ai, ia vaai le faatoa iloa ai foi Marie e o tuu le ipu i ae fapaga i o le taavale. Vaega o faiga meaalofa manaia tele, pe fai meaalofa foi le fuafua agai I isi mea aoga, i isi mea aoga a. Manaia aua e Ua manaia. Faaaoga i le isi tausaga. Sao lelei. Aua o lea na avatu nei tala fou, sa masani ona tailua taitolu meaalofa a tagata i latou fanau. Taimi nei o taitasi. Malie mai le matou fale a. Sa masani ona ona ou tago faatau tailua meaalofa a tamaiti. Ia, meaalofa foi lea Mary e taligofie tamaiti mai le fale $2 aua e leai ni tupe. Ae te ua alu ae tausaga, te vaai atu, pei lava e tele le aulaiti aua e ese le meaalofa a Nana ma Papa, ese le meaalofa mai le mai ou uso ma ma tuagane. E uma ifo, e uma ane le po Kerisimasi, ua ono le fitu meaalofa a tamaiti faapea, pea leai la ua tele lau vaega. Taimi la Ua nei. lava la le tasi. Na, leai e leai foi se tasi pea, leai la, oi oi a Nana ma Papa laina. Oi tama, matua matutua i te... Na, aua o tamaiti lava e tele i, i tamaiti ma grandparents, Yeah, aua sao e lelei. fai meaalofa foi ia grandchildren i latou ia matua matutua. Manaia, le laluaga i Samoa i le faaiuga o lenei tausaga. Fiola e. Lalo e poe mai lata fana, a, le faatinoina o le fagaofe. Fagaofe, ioe. Ma o si ou matamata atu i le faiga o le, a, ia, e i ai foi se taimi, ia, ona, ua alu foi lea, ia, se aso faapapa sa fagaofe i Samoa i se, i se taimi. Po le, po le vaai, po o le masina o Mati po o Aperila e te alu ai, e te alu atu lava faatatau lava ona e tago e faapapa se fagaofe i le taimi lea. Ae ou te iloa ona o le ta taimi. Momoli le agaga faafetai i le tatou atunuu i lenei taeao ona o le tatou polokalame o le ata o le taeao o lea ua taualuga, a o lea ua foufou mai le polokalame o le ata fevailiai i lenei taeao. Nisi o mataupu tatou faasoa ma tatou talatalanoa ai a i se taimi o muamua taualuga atu le polokalame ia o le ata o le taeao i le pesepesega nei mai le Pacific Love Band faauta i le tama o le folafolaga faafetai mafuta mai. le filemu. Ne au makoi na latou saili le fale o manu soifua ai le alii le fetuupula na fai mataiala i le au makoi e saili le tama. Agelu mai le lagi ua latou logo mai amia le tauolu i te fanaua mai se tamatane fai mo ia Iesu o le pepe lena o le filemu. Aumaia se uaina sei faamanuia le soifua mai Iesu le Mesia. Tamai kitara ma usu o viiga Maria ma Iosefa ua poloaiga. Agelu mai le lagi ua latou logo mai Maria le tauolu e te fanaua mai se tamatane fai mo ia Iesu o le pepe lena o le filemu. Agelu mai le lagi ua latou logo mai Maria le tauolu e te fanaua mai se tamatane fai mo ia Iesu o le pepe lena o le filemu o le pepe lena o le filemu. O le po e paia. faamalo atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao. E i ai le faasisilaga aua lenei taimi o le tatou polokalame. Na i ai le fuafuaga e faataunuu atu le polokalame o le Ato Fevailiai ia i lenei taeao. Ia ona o nisi o fuafuaga le maalofia i le toe faaleleia o nisi o vaega o le tatou auaunaga, o lea la auina atu ai tatou musika sui filifiloi. Ia pesepesega foi o le Kerisimasi mo lenei taimi. Ia toe taliu mai i se taimi o muamua a faaauauina atu le polokalame o le itula e 11 polokalame o le moli o le ava, toe auina atu ai le polokalame faaleagaga lena ia mo lenei foi taeao. Ae mafuta mai pea i le tautua atu te fofoga o le laumua i lenei taeao. Faafetai lava le mafuta mai ia o le tatou atunuu. Siufoga matagofie o le susuga ia Seti Iosefa ia ma le pesepesega lena ua fanau le tupu i lenei taimi o le taeao. 13 minute o lea ua tea nei le itula e 10. Vane Toloa ma le pesepesega lenei o Sana ia o pesepesega o le Kerisimasi i lenei taimi o le taeao. Leleo malu mai o pesepesega mai e le savili. Atata mai mauaua o le kitara tino a maniti. Sau maleo malupe ni angelu e logo i oʻu tino. O whanau mai lo tatou faaola o ia o Iesu Keriso. Oi se a o se isi, oi se a o se isi, se i sau e fai mai. Oi leaga o ita, oi leaga o ita, oi leaga o ita, lea ua fia au ai. Oi se a o se isi, oi se a o se isi, oi se a o se isi, se i sau e fai mai. Oi leaga o ita, oi leaga o ita, oi leaga o ita, lea ua fia au ai. O faaiuiu le tausaga ma galuega fai. O teu faaulelei o le taulaga manaia i le vaai. E mo mai la o Kirisimasi ma lanu eseese. O mea alofa ua fepasia'i ua fanau mai le pepe. Pepe se Osana, pepe se Osana, pe se Aleluia. Fanau mai le tama, fanau mai le tama, lo tatou puluvaga viia oe le Mesia. Pepe se Osana, pepe se Osana, pepe se Osana. Lo tatou puluvaga, fanau mai le tama, lo tatou puluvaga viia oe le Mesia. Le faatauvaa o le fale o manu na fanau ai le tupu. Le finagalo o lona tama ia faataunuu. O lona alofa ua na auina mai ai lona alo pele. Ia olioli le lalolagi uma, na toto fai pepese leo tetele. Pepe se Osana, pepe se Osana, pe se Aleluia. O fanau mai le tama, o fanau mai le tama, lo tatou puluvaga viia oe le Mesia. Pepe se Osana, pepe se Osana, pepe se Osana, pe se Aleluia. O fanau le Mesia, o fanau mai le tama, lo tatou puluvaga viia oe le Mesia. Oi se a o se isi, oi se a o se isi, oi se a o se isi, se i sau e fai mai. Au e tafia vivii. Oi leaga o ita, oi leaga o ita, lea ua fia au ai. Oi se a o se isi, oi se a o se isi, oi se a o se isi, se i sau e fai mai. Oi leaga o ita, oi leaga o ita, oi leaga o ita, lea ua fia au ai.